أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɓɓe kala wonɓe e ndaarude en ka saa'i ɗo e nder o jemma asewe ɗo, tawɗo on ko ñallal aranal ngal suumayee wonande woɓɓe, woɓɓe kadi ñande 30 haray sabbordu suumayee on. Ala kulli haal, haray ɗen fottitani hannde ko 2 lewru avril, ɗum ɗon hino hawriti 2022. Fewndo o saa'i kam woni on e yewtude ɗo, geeƴe on feƴƴi, tengo Lagine on feƴƴiri ɗo haray minitaaji buy, wiyan fewndo ɗo nini ko 20 heures 50 minutes fewndo ɗo. Haray mo kala innde muɗum e yettoore muɗum on salminaama, onon e ɓeynguureeji mooɗon ɗin. Haray en torike Allah yo taw ko jam e kisiyee woni ko heeri e meɗen nokku kala ka wonɗen e saa'i kala mo wonɗen e muɗum. Haray mi ñaaganike en Allah yo waɗan en ndu lewru wonde e fuɗɗaade ɗo, lewru barkinaandu. Yo juuru yurmeende makko nden e meɗen, yo o tumbu en ka nder miran makko yurmeende ton tawɗo on wasi'a kullu shay'in. Yo newnan en ndu lewru ndu fuɗɗiɗen ɗo, yo waɗu ndu e hoore jam, baraaji ko woni e mayri kon, yo hawrindin en e muɗum. Tanaaji e kambaaji e haɗaaɗi ko woni e mayri kon, yo woɗɗin e muɗum, no woɗɗindir non hakkunde funnaange e hirnaange. Yo o yurmin ɓe miskinɓe, no woniri non haray ko miskinɓe makko, marɓe ɓen yo Allah okkor ɓe ɓerɗe, no ɓe yurminira ɓee ɗoo dankooɓe moƴƴa e nder ndu lewru ɗo. Lewru tawndu ko teddinaandu e nder lebbi ɗin 12. Yo hollu en kadi hiɗen gayni ndu e hoore jam. Amin ya Allah. Yo okkor en kadi baraaji ko woni e mayru kon. Kala ɓen faataniiɓe en ado hewtude hannde ɗo, ɓay hiɗen anndi no woodi ɓe tawno rowani hari ko enen e maɓɓe wondunoo ka suumayeeje, hannde ɗo hiɓe ka ley pide, hiɓe ka ley leɗɗe, hiɓe ka ley leydi. Haray en torike Allah, yo Allah yawtan ɓe, yaafanoo ɓe, yaafuda ɓe, yaafaa ɓe. Enen kadi ɓay haray ko ɗum ɗo woni ko habbiɗen, yo o newnan en ñande tawi haray ɗum ɗon hewti, yo taw ko en yaafaaɓe woni ko wona e ƴettiteede. Yo waɗu werdeeji meɗen kadi werdeeji aljanna. Amin ya Allah. Haray hannde ɗo kañum kadi hiɗen fuɗɗaade nde jonde meɗen ɗo, nde tawata haray mi adorto taw haray lanndagol on. Ko honno haray wonɗen e warrude fii ɗi directji meɗen ɗo? Sabu haray ɗen anndi buy no tuɗi nowru anndugol ngol, est-ce que en waɗay ko wannoo rowani kon kadi, dartagol haray waɗugol directji ɗin ɗo haa suumayeeru ndun lanna no waɗirnoɗen non ka feƴƴi. Donc haray mi lanndoo on ɗo taw ko honno haray si ɗen waawi warrirde non on. Si tawii haray en waɗay directji ɗin, ko saa'i hombo haray ɓurata wallude jamaa on no tawirta e waɗay directji ɗin? Parce que si en wi'ii ka ɓaawo alansara on, haray jamaa on kañum kadi hino dogude moƴƴa hewtitoya ka galleeji muɗum fii huntagol ka galleeji muɗum. Sonnaaɓe ɓen ɗan hiɗen anndi kadi si tawi haray hiɓe defude haray ka nder kuriiji haray hiɓe sonji moƴƴa ɗo non haray mi fewta kañum enen duhiiɓe ɓen anndintina en kadi wallitagol sonnaaɓe ɓen kadi ka nder kuriiji hino moƴƴi moƴƴa. Hino tawa e muɗum kon ko tawata neɗɗo on, si tawi fii makko on timmay moƴƴa, fii makko on tooway moƴƴa, o teddinay kadi fii ɓeynguure makko nden, no Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Khayrukum, khayrukum fi ahlihi." Haray ɓurɗo e moƴƴude e meɗen on ko on kadi moƴƴiiɗo on ka ɓeynguure makko. Si tawi sonna maaɗa hino ka nder kuri, si a waawataa naatude onon ɗiɗo defon, haray wonu takko makko ɗon, ittaa mo wulaa ɗum ɗo kadi haray no tawa e ko ɓura rerɗineede kon kadi e suumayeeru ndun ɗo. Haray wi'aali tun kuri on ko fii kañum sonnaaɓe ɓen tun, kuri on ko fii kala naatuɗo nder ton walliti no woniri non kañum kadi haray dankagol ɓiɓɓe ɓen kañum kadi haray wallay fow. Donc wi'uɗen ɗo haray ko lannda ɗon kon ko honno haray woni saa'i ɓurɗo tawde on haray no feppondiri, tawata jamaa on sonjotaako ɓay hiɗen anndi kadi si huntaama haray no hawjeede ɗon kadi yawgol ka geeƴe. Si hewtaama ka geeƴe kadi ɗo yo haray juuleede naafila on, haray waawataa hettaade. Donc haray ɗo mi lanndoo on onon, ko saa'i hombo, est-ce que taw en continue e waɗugol haray directji ɗin ka nder suumayee ɗo? Si en continue e waɗugol directji ɗin, ko saa'i hombo haray waawete waɗude o directji ɗin ɗo, hara waaway dommidiren ɗum ɗon haray e leydi Lagine nden, sabu haray ɗen anndi ko ɗum woni GMT on, ko ɗon tawata haray fof hino feppondiri e muɗum. Haray ko saa'i hombo waawete waɗude Lagine on, hara jamaa on sonjaaki, waaway kañum kadi haray sullaade, waawa kadi immaade yaha golle hara sonjaaki. Donc haray ko ɗum ɗo woni ko lannda ɗon ɗo, ko waawaton haray jaabaade. En ndaaroyay haray on tuma ka commentaire ji, si Allah jaɓi. ɓen ɓurɓe tawde ɓuri e jaalude, ɓen ɓurɓe tawde haray ɓuri e foolude ka yewtere nden, haray en yaada e ɗum ɗon no wiiɗen non. Haray on wakkiloto yeetoɗon min. Est-ce que sen continuay, sen continuay kañum kadi haray ko saa'i hombo tawata haray sonjata jamaa on, sabu haray ɗen ndaarude ɗo no waɗiranen jamaa on no tawata hara gooto e meɗen ɓittotaako, haray waaway kadi continuer ngu cippiru meɗen ɗo. Ɗo haray on jaabitaade ɗo, hannde ɗo haray miɗo hewtinande en ɗo ɗe toɓɓe ɗe marɗen ɗe yewteten fii muɗum, haray ɗen mari ɗo toɓɓe nay e kuntoy. Toɓɓere aranere nde wi'uɗen ɗen en fow en nanii ɗo ko ko tawata haray ɓe suspandi o procureur général jo wi'eteeɗo on Charles Alsane Wright. Haray kon ko suspenda ɗon jokkondiri kadi e suspendegol o mo ɓe innata Colonel Bala Samora. Taw ɗon kanko kadi ko kanko woni ardiiɗo on commandement de la gendarmerie. Wi'uɗen non ko honɗum woni lanndal ngal? Fow en yi'i ɓee ɗoo ɗiɗo suspendaama. Est-ce que suspendegol maɓɓe ngol ko e nunɗal waɗiraa, kaa ko ndaarugol tun fii no cippinira ɓerɗe yimɓe, inna fotindiri, oo ɗaa waɗaama, oo ɗaa waɗaama, fii yo ɓerɗe ɗen cippo? Ko ɗum woni lanndal aranal ngal. Lanndal ɗimmal ngal, on fow en yi'i o congrès waɗuɗo on ɗo e nder hôtel Conakry, mo tawata on ko RPG Arc-en-Ciel woni ko yehi waɗi mo ɗon, fii innugol tabintini kañum Monsieur Kassory Fofana, ko kamɓe woni ko ardotoo taho provisoirement, ko ɗum woni anna ŋanna, maa ko ɓe innata kon anna tandan ka meɗen, haa tawde hara senndindiraama guɓe e conndi, ko kanko haray woni ko lontotoo ɗo kañum Monsieur Alpha Condé. Wi'uɗen non hiɗen anndi ɗum ɗon waɗi e nder tawgol ko o jogee o accitee e hoore mettu ɓernde woɓɓe tawi tawtaa ɗum ɗon on. Kono fow e muɗum waawi waɗude, yi'ay ngo cippiro waɗungo ngon ka nder siège kañum RPG on Conakry ɗo. Tawta ko no wi'irɗen non ko o jogee o accitee. Hannde ɗo non ɗum ɗon laatike ɗon fii kala haray laatori e no tawata haray ko e hoore ŋakku. Wi'uɗen non ene kañum Kassory, ko ɗum woni haray o convaincu ka o vaincu, ko ɗum woni haray o waawi tawtinde yimɓe ɓen ka o waawi ɓe foolude, ko ɗum woni o dooli ka o jeeji. Ko ɗum ɗon woni haray woni lanndal ngal. Lanndal toɓɓere tammere nde marɗen nden ko ko tawata haray on tinii ɗo, o mesure yaltuɗo ɗo, ko ɗum woni haray nde feere ƴettaande ɗo, wi'ugol hannde kadi kala ɓen yaltuɓe o gouvernement Alpha Condé doolaaɗo ɗo Dumba itta e hoore laamu e hoore no tawata gooto e maɓɓe habbanooki. Wi'uɗen non jooni kadi yaltii ɗo mesure, ko ɗum woni nde feere wi'unde gooto e maɓɓe yaltata. Eɗen anndi passeport ji maɓɓe jaɓanooma, compte bancaire ji maɓɓe gelanooma, kono wi'aama hannde kadi ɗo gooto e maɓɓe yaltata taw ka leydi meɗen Lagine. Jusqu'à nouvel ordre, ko ɗum woni haa faamotire. Haa ene non ɗum ɗon non e kon ko tawata kon kadi CRIEF on senngo goo kañum kadi hino paytaade senndindira guɓe e conndi noddita ɓen tawɓe haray hino tanƴinaa ɓe ñaawi maa ɗum ta ɓe ardike, ɓe lanndite kon ko ɓe ardii ɗon, ko wano wi'ira non, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kon ko ɓe ayninaa ɗon, haa ko honno ɓe ayniri ɗum ɗon, ɓe lanndite ɗum, ɗum ko CRIEF o woni e waɗude ɗum, waɗa haa woɓɓe goo hewtinoyara ka kasooji. Wi'uɗen ɗum ɗo non fow ka hawtondiri ɗo, ko honno ɗum ɗo wattinta batte e hoore kon ko innetee ɗo hannde paysage politique, kon ko ɗum woni ɓe tawɓe ɓen haray no ardondirde ɗo fii ardagol leydi meɗen ndin, ko ɗum woni toɓɓere men tammere nden. Toɓɓere men nayaɓere nden on fii, on fow on yii nde satteende nde tawata hannde ɗo, yimɓe Lagine hino e nder muɗum ka tawata cogguuli ɗin sattiri senngo kala ka wi'etee ɗon. Leydi ndin satti, kammu ngun ƴawetaako. Jooni non ɗum ɗo fow e sattugol e muɗum sattaali taw haa hatti. Lanndiɗen non, est-ce que hara CNRD on hino anndi no ndii leydi woni e sattirde ɗoo ni? Ko honɗum haray hasii? Ko honɗum woni ɓitta jamaa on tigi ka tawata hannde ɗoo mo kala hino fiidi? Ko ɗum ɗoo woni haray lanndal ngal marɗen ngal ka toɓɓere men nayaɓere. Toɓɓere men jowaɓere nden ko on kuntoy toɓɓe ko hawtindirtee ɗoo, ko ndaareten ɗoo. Si Alla newnanii en no waɗiren, si tawii non haray newnaaki, haray en tippinay barki e ko tawata haray en yewtii ɗoo ɗee toɓɓe nay. Haray non mi torike Alla newnanɗo en hannde kadi argol jooɗoo ɗoo, yo newnan en haray seedugol ɗoo e hoore jam, yo waɗan en ndee jonnde meɗen ɗoo jonnde barkinaande, yo waɗnan sabu o wuufinan, o hawrindinan mi tawa e sawaaba e ko ko mi woni e yewtude ɗoo. O waɗanan mi sabu an tawɗo on haray hiɗa mari annde ka ɓernde maa, hiɗa mari suno, hiɗa mari jiɓi liɓi ka araynoɗaa jooɗoɗaa ɗoo. Nde ɗa iwa ɗoo hara ɗum ɗoo fow iwi. Kanko Alla himo waawi waɗde ɗum, min non mi waawataa. Yo wuufinan kon ko tawata hino hawridi e sawaaba e ko mi yewtata o kon, o dandan mi ooɲagol e goɗɗo. Si tawii non haray o newnanii en ɗun ɗoo, haray weltanoɗen mo kanko. Yo naningo ngo non kadi kon ko ɓuri e feewugol e yewtereeji, o huuwina en kon ko ɓuri e moƴƴude, o waɗana en nafa ɗun ɗoo aduna e laahara. Si ɗun ɗoo non waɗii no woowirɗen non, en wi'ay ko kanko Alla haray woni ko moƴƴi e meɗen, yetten mo kanko haaɗen ɗon, wota mo mabbin fii an on. Si tawii non hara ko aksu muuɗun waɗi, hara mi aru faljude ɗoo, mi aru ooñaade ɗoo, maa mi arde ɗoo tawde hara mi yewtii kon ko tawata hawridaali e sawaaba, goo goo haray annde ko seytaane woni ko faljini. Men torike non Alla yo woɗɗin mo e meɗen ka jonde meɗen ɗoo. Si naa ɗun kadi haray ɗen waawi annditude, hay si naa kanko woni haray ko faljini mi neɗɗo on haray o timmaa. Donc haray ɓay non ko en buy woni ko hawtiti ɗoo, ɓe innay hakkilleeji buy no ɓuri hakkille wii gooti. Donc haray on lellitanto en kon ko tawata no lelli, wurta non en kon ko tawata hino aali. En torike non Alla yo hawrindin en sawaaba e ko ko wonɗen ɗoo. Amin ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Haray ɗen fuɗɗaade yewtere meɗen nden ɗoo. Mi lanndo on ɗoo non, est-ce que haray son on hino nanaade moƴƴa? Yewtere nden nde juutii ɗoo, mi anndaa combien de minutes déjà gibi fuɗɗiɗen ɗoo, si naa non mi faayo 10 minutes ji ɗin, haray ɗi wuɗɗaa ɗoo, ko ko fawi haray e majji woni ɗoo, donc haray en alaa naatude ɗoo, mi faalteno haray jalnude en ɗoo seeɗa fii haray suumayeeru ndun no ndu fuɗɗori ɗoo nii, ɓe mi annduno hari no woɓɓe hari gerdirayno fii ɗaɓɓitugol suumayeeru ndun, e yette jallooɓe goo no tawata ɓen haray ko ndu suumayeeru ko ndu ari ɗoo haray weltinaali ɓe. Ala kulli haal, hiɗen mari ɗoo hannde piiji buy yewteteeɗi ɗi tawata haray ɗe waawi ɗi fuɗɗaade. On fof ɗoo nii haray on yi'ii o communiqué yaltunooɗo ɗoo, mi sikki ko entre tenen on e talaata on, ka tawata haray pooɗondiraama taw ka adori ton taw, mi sikki haray e tenere nden pooɗondiraa taw e radioji ɗoo, ka kañum Charles Wright o holli, en anndi ko kanko woni procureur on, e maanaa ko kanko woni waɗoowo poursuite ji ɗin. Si goɗɗo bonni, ko kanko yaltata inna kaari bonni, jooni haray addee mo yewten, maa ɓen haanuɓe noddude mo yewtide, ko kanko haani fokkintinde ɗun ɗon. Kanko non Charles Wright, en alaa juutinde ɗoo yewtere nden, haray ko honɗun woni haray rôle makko on, e maanaa ko haani waɗugol kon. Kono o yaltuno yewti ɗoo e nder radioji seeɗaaji, o inni kon ko ñande goo wowlunoɗen ɗoo, wi'uɗen kañum Bala Samora, himo tawaa e on tawɗo haray sonjii jamaa on, sonjii leydi ndin hannde ɗoo, hino tawaa e nder muuɗun ko o waɗi kon, ko tawata kon haray ɗen anndi ɓe wonɓe ka kaso, ɓe tawata haray mi hiwroo ɗoo kadi kala ɓe wonɓe ka kasooji, ɓe tawata suumayee goo kadi arii tawii ɓe ɗoo. Anndintina en kañum kadi haray hii enen ɗoo hay si tawii hiɗen sonjii hannde ɗoo, kono ɓay haray hiɗen hoore koyɗe meɗen, hiɗen waawani hoore meɗen, en yaltay saa'i mo faalaɗen, naaten saa'i mo faalaɗen. Tawi yeggitu no woodi woɓɓe tawɓe hannde ɗoo ɗun kamɓe ko luxe e maɓɓe. Mi yewta ɗoo fii Aliya Kamara, mi yewta ɗoo e fii commandant Mamadou Alpha, e kala ɓen tawɓe haray hannde ɗoo e ɓe kasooji, ɓeynguureeji maɓɓe haray no ɓittii ɗun ɗoo moƴƴa, ko tawata kon suumayee goo kadi hewtii, hinaa kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin woni e huntudude. En torike Alla yo Alla yaltin ɓe ɗoo e hoore jam, yo Alla okkor ɓe muñal, okkora kañum kadi ɓeynguure maɓɓe nden wawgol dartagol o saa'i sattuɗo ɓe mo ɓe woni e muuɗun ɗoo. Donc haray wi'uɗen non hino tawaa e ɓen wonɓe ka kasooji ɗoo, kanko on Bala Samora taw ɗon ko kanko woni ko ñoƴƴi ɗin dossierji ɗon salii haray ɗi yaha. Hino woodi kadi ɓen ɓe woni e convoquude, wano si en ndaarii ɗoo kañum Khalil Kaba mo convoquunoo, maa wano o convoquirnoo ɗoo ministre, ancien ministre des mines on, o wi'eteeɗo Ahmed Kanté. Ɓee ɗoo fow on noddi ɓe, en yeggitaali kañum kadi fewndo CNRD on ƴettunoo tun laamu ngun, ɓay mo tawaa e ɓen ɗen ko'e jowi ɗe CNRD jogii ardiiɗe, ka o nodditinoo o mo ɓe innata Silla Bill Gates, o yehi kadi o dooli mo ton. Donc o alaa respectude kon ko innetee procédure ji ɗin. Kañum non Charles Wright o yalti, o yewti, o inni wo, o neeɓi mo yetagol wondema garanke ñaamataa geɓal baylo. Ko ɗum woni, wota o ukkito e kon ko tawata haray tawaaka e ko haani waɗde kon. Ɓe yewti ɗum hakkunde maɓɓe, haa tawi ɓe nantondiraali, woni obligé yaltugol ka médiaji. O waɗi taw conférence de presse, mo anndini ɗum ɗon hannde kadi yo hattu, kadi yo accire ni e ni. O tawi kono gasaali, médiaji goo inviti mo, o yewti nde yewtere ɗon nde tawata nden ñande ɓay o gayni kon ko o waɗi ɗon kon. Kañum kadi Bala Samora wi'aaɗo on tuggaaɗo yewtere nden, kanko kadi o yalti, o jonni version makko on, ko ɗum woni lefol gootol ño'otaako, kanko kadi o yalti, saakite moƴƴa yewtere nden fii nde waawa hewtude haray jamaa on buy. Kanko Bala Samora o yalti, kanko kadi o yewti, o inni ko oɗa wi'i kon naa non woniri. Donc on clash, on bugondiral yewtere ko ɓe waɗi ɗon kon, addi suspension waɗa, kanko taw Charles Wright o suspenda. Alors que non, ka yewtere e no haaniri non, hino woodi ɗen ɓarɗe taweeje ko ɗen rewete e muɗum. Si tawi bonnere sifa nden nde o waɗi ɗo waɗi, ko haani taw ko yo nodde taw o yewte, o inna kon ko o waɗi ɗon haray haana. Hino woodi kañum kadi si feƴƴi ɗum ɗon on, ko ɓe innata on tigi kon kañum kadi, ɓe waɗanay mo haray sanction ji goo si ɓe aroya non ka suspension. Kono ɗo waɗu tu wupo nde wootere ɗin ɗon fow ɗi diwa, ɗi ara innugol suspension makko. Donc haray baro on e kala ɓen tawɓe haray ko jokkuɓe fii haray ñinnugol sariyaaji ɗin, Ɓe yalti ɓe inni ɗun ɗon aray ɓe tawta. Kono naa ɗun ɗon woni plus important. Ko woni plus important kon, ɲande kanko Cellou Dalein o suspenda, no wooduno arnooɓe holli doole e makko, ari jaɓiti taw saabiije otooje makko ɗen, tawi mo ka bureau makko ton, dooli mo ton e yewtere e no faamirɗen non. Ɓe jaɓiti haray saabiije ɗen, ɓe itti kadi haray garde corps ɓe wannooɓe takko makko. Hino wi'aa non on waɗuɗo ɗun on ko kaɲun on Bala Samora, taw ɗun himo anndira haray doolugol yimɓe ɓen. Kono ka yalti kon ka communiqué wi'unooɗo on kanko kadi haray o suspendaama, ko kon ko ɓe inni ko wondema o lanndanooki taw yo o diisanooki taw hooreeɓe makko ɓen, ko ɗun woni ministre makko on, parce que kanko ko si feƴƴii kanko haray alaa wonɗo hoore makko sinaa haray ministre makko, ministre de la défense on, taw ɗon haray ko Idi Amin. Haray wo o diisanooki on ɗon soyude. Ɗen anndi non commandant Mamadou Alpha, ko sifa ɗun ɗoo kaɲun kadi kanko kadi haray o tuumirano, o tooɲirano wondema hino tawaa e kon ko waɗiraa ka kaso, ko tawata kon haray o ɗoftaaki ɓen hooreeɓe makko. Jooni non ko honno tawiri kaɲun Bala Samora, kanko o waɗana tun suspension, kanko o naɓaaka haray ka kaso o arrêta. Ala kulli haal, en yaltinay tun woni ɗii ɗoo fii on anndu, ɓay question mo lanndiɗen on ko honɗun. Ene ko e nunɗal ɓee ɗoo ɗiɗi woni ko ɓe suspenda ka hara waɗa tun fii wi'ugol awa oɗa tappaama, oɗa kadi ko yo tappe. Haray ɓe inni wo si seede alaa hakkil no ɲaawa. Go'o go'o taw, est-ce que taw ɓee ɗoo hino haanuno haa ka ɓe suspende? Haray si en ƴettii mo kala e maɓɓe, mo kala e senngo muuɗun, on kaɲun Cellou Dalein hari haananooka haa o suspende, parce que kon ko o yewti ɗon ko e goonga woni ka o tippi. Kono ɓay maa hari o yani e muuɗun, si wano sifa on suspension ɗon waɗi. Ko ministre makko on kanko kadi, parce que eɗen anndi kanko ko ka suudu fii sari'aaji ɗin e fii ɲunnugol nunɗal ngal, kanko ko senngo ɗon woni ɓe inna ɗun ministère de la justice. On ɗon waɗani mo suspension, alors que non no wi'irɗen non hino haanunoo taw ka tawata haray ɓe nodday non, ɓe yewta mo, ɓe inna kon ko waɗɗaa ɗon, a haanaano yewtugol haaɗa ɗon, hannde kadi ɓe inna ta wattitu. Ɓe heɗoo non haa o waɗitoya, kono naa ɗun ɗon waɗa. Donc en anndi ɗon taw naa sincérité waɗa, ko doole woni ka o waɗa ɗon. Kono hiɗen anndi si yimɓe ɓen jonnindirii juuɗe, hay coloy koy sere sere woy, koy fanɗi haa, kono ɓay tun si innaama wiirugol ko koy fow wiiridata nde wootere, si koy wiiri, koy maƴinay mo ko baa jooɗiiɗo hino wedditi. Awa ɓee ɗoo kadi magistraaɓe ɓen fow ɓay ɓe yi'i ɗun ɗoo waɗoy, ɓe fow ɓe waɗi taw réunion de crise, ɓe immi ɓe yalti ɓe kondani ɗun ɗon. Sabu on condamnation ɗon e ko tawata kon haray après suspension makko on tun kadi haaɗanoo ka ɗon, ɓe arno kadi ɓe intimidi mo, ɓe holli mo doole, ɓe tawi ɗun ɗoo welaali ɓe hannde kadi, ɓe menaci wondema ɓe waɗay grève ji, ɓe holli dow wondema awa hiɓe woni solidaire, ɓe tawti mo, ɓe bambani mo ko o waɗi ɗon kon. Faamee non no moƴƴa haray no toɓɓere ɗoo mi waɗa ɗoo pause. Ɗii dictature ji ɗi annduɗon ɗin fow ka hoore winndere ɗoo, e kala ɓen lamɓe inneteeɓe ko ndundarankeeɓe, ko e piiji tati ɓe jooɗii e muɗum. Piiwun aranun kun ko kon ko tawata kon haray ɓe hulɓina jamaa on, ko hulɓingol jamaa on, ko ɗun ɗon woni ko ɓe jooɗortoo e hoore muɗum. Ɗimmel muɗum kon ko tawata ɓe sooda e woɓɓe ɓen, ɓe tawata fuu ɓe waawataake hulɓineede, ɓe sooda ɓe, ko ɗun ɓe waɗa ngeynaari. Tammel muɗum on kon ko waɗata ɓe waɗa division, ɓe senndindira jamaa on. Sabu jamaa si tawii hino jogondir, no jonni doole, alaa ko waawata dartaade ɗun. Haray en développé e ɗun ɗon e yewtere meɗen goo. Kono haray nden toɓɓere ɗon, nden haray insisten e mayre ɗon, ko ko Allaahu on daali ɗun, "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Jogondiree e ɓoggol Alla ngol on fow wonon gooto, wota on sertaali, hinaa meere si Alla waɗii ɗun ɗon. Jooni non ƴetten ɗun ɗoo, ɓannindiren ɗun ɗoo e ka fewndiɗen ɗon ka alhaali meɗen. Ɓee lamɓe fow wonɓe arde holla ndundarankeyaagal e hoore jamaa Lagine on, naa wondema ɓe dolnu ɓe ɓuri jamaa on, kono ko tawata jamaa on hino serti jogondiraa, wonaa e huunde wootere, si gooto memaama haray ko fow memaa, ko ɗun waɗi si tawii ɓe tappira en ɗoo gooto gooto. Continue en non yewtere nden. Ɓee magistraaɓe ɗoo, si tawno tun ɓe yaltanno, ɓe bambani mo kanko Cellou Dalein, o heɓataano ɗee doole ɗe o heɓi ɗoo haa tawata awa ministère de la défense on e ko yaltuɗen critiquegol ɗoo, hollugol wondema awa hii ɓe inni la justice c'est notre boussole, hollugol ngol wondema ɗun ɗon ko haala no yo rew kulle jemma, ɓe yalti non kamɓe kadi ɓe inni awa ɓe sanction oɗa, wota wonu tun ko gooto yana e mon, parce que ko ɗiɗo nangondiri. Ɗen anndi non ka Laxlariw ɓe inni wo si tawii concol ngol ngol tuuniɗaa, tuuniɗaa ko e hende fow wuppide, hande kadi na wi'ugol ko wuppay kun sengo on kun soɓe woni e muɗum tun. Ko ɗum woni ka ɓe hawtindiri ɗo ɓe waɗi. Donc en anndi ka question hinaa sincérité waɗira, parce que gogo taw kañum Cellou Dalein o duwano ka sanctionneede, ko avertissement o duwano heɓde. Ko ɗum waɗi o yewte o inna, "A, ko ko waɗɗaa ɗo kon, A haanaa waɗitude, si sifa ɗun ɗoo waɗi, yewtee hakkundeeji mooɗon ton, yaltin ɗun ɗoo e kene. Wota on gero haa tawata ko kawtal ngal arata faaboo on fii ɗun ɗoo. Donc en anndii ɗon na acte de sincérité taw déjà, na justice taw waɗaa e makko kon ko ɓe inni ɓe sanctionni mo ɗun, ɗun ɗon taw ko en. Ɓay non en yalti en kondanii ɗun ɗon, o heɓii kadi doole, en yalti en holli CNRD o wondema ko e haala wii ɓe woni, fii non fankingol kundule jamaa on ɓe sanctionni oo ɗaa kañun kadi. Donc ɗon kañun kadi na sincérité waɗaa. Sabu si ko sincérité waɗaa, kon ko o wi'i ɗon himo lande, ko maa o landoo nun so yewta, woodi e saa'iiji buy ka woɓɓe yaltata yewta. E kon ko yewti ɗon kon kañun kadi, hay si o ooñike awa commandant Mamadou Alpha kañun kadi ko sifa ɗun ɗoo heɓi, mais kanko o hewtoyno ka kaso. Ko honɗun no waɗi kanko Bala Samora o hewtinoyaa ka kaso ton? Ko kon ko tawata no wi'irɗen non, ko équilibrisme waɗaa. Alaa kulli haal, haray nden toɓɓere ɗon ɓayna en junno haala e mayre, faamen piiji tati e ndin ɗon. Sariya on alaa ka ñinneede leydi Lagine. Kala non on fokkituɗo waɗugol sariya on hannde kadi ko kanko wonata cippireteeɗo. E yii ɗoo taw o gouvernement mo CNRD waɗi ɗoo, première victime makko on ko kanko ministre de la justice on, ko ɗun woni Madame Yaari. Kon ɗon taw ataa itteede. Seede on wondema haray sengo ka sariya on ɗon o ooñike. Kañun Charles Wright yaltuɗo on non kañun kadi fuɗɗii e dundinde yiitere holla wondema awa sariyaaji ɗin ɗi teddinaaka, saakite moƴƴa yewtere nden. Kanko kadi o yiiɓa o sanctionnaama. Kono ɓay tun jamaa on yalti critique, tawi ɗun ɗoo no yaltiti e kene doole maɓɓe ɗen hannde kadi ɓe tawi maa ɓe duyta ɗe. Faamon ɗun ɗon aranun ɗun wondema ko enen mari doole, hinaa laamu ngun mari doole. Ɗimmel mun ko haanuɗen faamugol, si CNRD on gibi ɓe fuɗɗii waɗde acte d'injustice, hari ɗun fof yahaali haa hakkundeeji maɓɓe. Ɓe fuɗɗoo hannde kadi woncondirde nder ton, anndee ko eɗen joyi ɗe fuɗɗike haray haɓidude hakkundeeji maɓɓe ɗon. Ɗon anndi men yewtiino on ko honno tawiri jeu d'alliance ji ɗin hakkunde kañun Colonel Laye Mamadi, Bala Samora, e kanko Ammara, e kañun Idi Amin, e kañun o mo ɓe innata on ɗoo, Sadiba Coulibaly. E wii ko ɗee ɗoo woni ko'e jowi ardiiɗe ɗen CNRD on. Holluɗen non ko honno tawiri ɗen ko'e jowi hino woodi jeu d'alliance ji ɗon tawɗo oɗa ko kañun e oɗa wondi. Donc, en wii kañun Mamadi Doumbouya mo adduno on ko wallitoo mo protégugol ko mo ɓe innata Idi Amin. Donc, ancien ambassadeur de Guinée on à Cuba, saakite moƴƴa yewtere nden ɗoo, fii yo nde waawu haray faamaade moƴƴa nde hewta jamaa on. Miɗo anndi haray ɗon iwini ni naafugol, haray hiɗon ronki, kono haray saakite moƴƴa, woton jooɗo tun, maron yewtere nden ɗon. Saakite moƴƴa nde hewta jamaa on, jazakumullah. Donc haray wi'uɗen, kañun Colonel Laye Mamadi no woniri non ko légionnaire jo, e maanaa ko ɗun woni kanko ko extérieur, ko France o ɓuri heɓude relation ji. Si o ari, o anndaaka moƴƴa e nder armée on ton, o alaa kanko ko innetee kon ɓe weldiɓɓe ɓen taw ɓe wallitoto mo. O nelani oo ɗoo mo o anndi on ko granjo makko, mo o anndi on ko o woni kanko kadi mo tawata o waaway hoolorde, mo anndi kadi ko frustré jo ɓay no woniri non hade laamu Alpha ngu, oo ɗoo o woɗɗintinano yeeso sabu haray ko wulaa wota taw o waɗay coup d'état. O ɓanniti oo ɗoo, kanko kadi ko wallitoo mo e ɓee ɓe tawata ɓen ɗoo. O waɗoyi alliance ji après bimbi ñande coup d'état on, fii haray ko ɓe innata kon compromission, na compromis o waɗi. Ko ɗun waɗi o inni awa an jooni wallitolan fii yo mi waɗani huunde kaari, wallitolan mi waɗante huunde kaari, waɗa huunde kaari. O ɓanni oo ɗoo non. Wi'uɗen ko ɓen ɗon tun ɗiɗo woni sengo wooto. Ɓeya luttuɓe ɓen fow mo kala ko korum mum, beɗum muɗum, sinaa kañun haray, kañun Ammara, kañun oya honno wi'etee ɗon Ammara e kañun Bala Samora. Kono si yehii ɗoo non haa hannde kadi o tawɗo on ko protégeuɗo on ɗon Colonel Laye Mamadi. Ɓay kañun Colonel Laye Mamadi waawataa yande e makko direct sanctionna mo ɗon, hiɓe anndi ko kamɓe ko eɗen tato, sukaaɓe ɓen tato. O rewi non e o granjo makko ɗoo, o inni on ɗoo yo waɗan ɓe ɗun ɗon pour la forme, fii kalmugol jamaa on. Kono ka o wakkilii sacrifiegol oo ɗoo, holli on ko mon non wi'ude kon hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi laaɓaa, hakkundeeji maɓɓe ton hannde kadi fottaaka. Anndi ton non e wi'ino ñande goo, hinaa hitaande nde muluku moɗaa toñi wojjata. Ɗun e wi'ino ɗun. E wi'i kañun kadi ko ñande siiniraaɓe ɓen haɓi ka nder galle, anndetee ko ngiñaaɓe njelo woni nder ton. Anndi ton ɗoo non lannugol CNDD on ɗun, ko honɗun kañun kadi memminirnoo hakkunde CNDD? Ko honno tawirnoo entre Sékouba Konaté e kañun Moussa Dadis Camara, ko honno tawirnoo hakkundeeji maɓɓe fuɗɗaama woncondireede? Ko honno tawirnoo ɗun ɗon ɗabbaama ɗon, yehi non haa kañun kadi hakkunde eddo kan kañun capitaine Dadis Camara on, ko ɗun woni o mo ɓe innata Tumba Jakite, mo tawata kan kadi haray mi salminii mo ɗoo, himo ka kaso kanko kadi procès makko han jooni waɗaaka, gaynitaaka kadi o lanndike de remise en liberté, ɗun ɗon kadi haray non salaa ɗoo. Hiɗen anndi ɓee ɗoo fow ko wonɓe ka kasooji tawooɓe haray si ɓe yaltii ka yaasi ɓe représenti ka gite ɓen tawɓe hino ka laamu danger, alors que non en réalité hinaa ɓe représentuɓe danger. Oɗo kadi e yii ko honno hakkunde makko e o mo ɓe innata on Makambo, e o mo ɓe innata on kañum kadi, ɓen wonɓe nder ton fof ko honno fuɗɗorno hakkundeeji maɓɓe. Waɗen ɗon non jooni troisième point on kadi mo haanuɗon faamugol on. Certes, ɓee ɗoo, o nébuleuse ɗoo jaɓaali e yeetagol ko kamɓe woni homɓe, ko combien de temps ɓe wonata. Kono du'aaji mooɗon ɗin fuɗɗike jaabaade, sabu hari aranun ko wonnoo woo hakkundeeji maɓɓe ka ɓe galdi woo, ɓe jaɓataano hari yaltinde ɗum ɗoo e kene. Mais si yehi haa tawi ko maa jooni ɓe sacrifier oo ɗoo kañum Bala Samora, c'est parce que hakkundeeji maɓɓe ton fuɗɗaama woncondireede moƴƴa. Aw ko ɗoo non enen doole meɗen ɗen non haani tabitugol. Ko honɗum woni tabitugol majje o? O yii ko soutien ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe, ko wallindiral ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe ton, fii yo ɓe waawu doolugol en enen jamaa ɓurɗo ɓe ɗuuɗude on. Sabu yimɓe njowo e nder million de personnes, kono no waawirton faamude yimɓe njowo no waawa contrôle de population fof? Parce que en nantondira, en fotta. Awa ko fewndo non ka ɓe woni e seedude ɗo ɓe woncondira, enen non ko fewndo ɗo haanoɗen jonnindirde juuɗe en fof. Jonnindiren juuɗe fii honɗum? Parce que crise wonɗo e arde on mo tawata on hino tawa e ɗen toɓɓe ɗe yewteten ɗo. So aroyi o suɓoyta wi'ugol oɗo ko pullo, oɗo ko soso, oɗo ko maninka, oɗo ko forestier. O suɓoyta wi'ugol oɗo ko militant jo RPG, oɗo ko militant jo UFDG, oɗo ko UFR, oɗo ko ainsi de suite. O aroyta o suɓo ɗum ɗon. Haray non fuɗɗoɗen non ɗo jooni nde yewtere nde tawata hii ɓay en fuɗɗike wolde fii parti politique ji ɗin, arde non e on congrès mo tawata RPG waɗii mo ɗo. Ko honɗum waɗini on congrès on fof? Yiltitoɗen ɗo ko raɓɓiɗi pos e ko yaawi suta. O congrès tawɗo on haray en naniino taw fuite audio mo ɓe inni on ko fuite. On fuite audio ɗon mo tawata o yaltinano, ko yaltini mo non ko ɓen tawɓe ɓen haray ɓe yii kañum Kasori, o faalaama force de situation on, o faamini wondema kaydiiri, kanko e Hajja Nantu Serif no adda ka Alpha Condé wii ɗon wondema hii lontotooɗo mo on ko kaari. On audio yaltinaa ɗon fii yo jamaa on nanu mo fof annda. Alpha Condé wi'aali dey toɗɗike kaari ka serkete. Ko wi'i ɓee ɗoo fof gere nantondiron, ndaaron no waawirɗon waɗde unité e parti on ɗoo. Donc on audio yaltuɗo ɗon, en juutintaa yewtere nden innde makko, kono en yii ngon cippiro wannongo ngon ka siège RPG ton, fii ɓen tawɓe ɓen sukaaɓe ɓen innuɓe ɓen kamɓe, Kasori waawataa ɓe ardaade ɗoo, ɗum waawataa gasude. Ko sabu non kon ko ngin crise wi ɗon fof non waɗi, en yewtuno wi'uɗen, min particulièrement, min ne si miɗo woodi mo mi suteni ko kañum o wiyetee ɗon Khalil. Kañum ɓen sukaaɓe ɓen, Khalil Kaba par exemple, no tawa e maɓɓe. Mi holli non ko honɗum tawiri haray kañum Kasori mi waawataa mo tawtude. Goo goo Kasori si tawi haray en yeggiti pour l'attention de tout le monde. Pourquoi Kasori n'est pas le bon choix pour le RPG? Et pourquoi justement il y a eu toutes ces bisbilles autour du choix de ce successeur à la chefferie du parti RPG Arc-en-Ciel, qui est ce parti-là dont le champion a dirigé le pays pendant 11 ans? Et vous connaissez très bien comment est-ce que ces 11 ans se sont achevés. C'est par un coup d'État. Un coup d'État n'arrive pas lorsque la situation elle est rose, lorsque la situation elle est bonne dans un pays. C'est lorsqu'il y a une crise qu'il y a un coup d'État qui intervient. Une crise de diverses, que ce soit une crise économique, politique ou sociale. En tout cas, un coup d'État est supposé être fait pour faire arrêter cette crise ou cette dérive. Donc, on comprend très bien que c'est la gestion calamiteuse du RPG qui nous a conduit à cette matinée du 5 septembre 2021. Mais qui étaient ceux-là qui étaient aux manettes lorsque ce coup d'État arrivait? C'est bien un certain Alpha Condé qui a dirigé le pays, tant bien que mal, mais plus particulièrement un certain Premier ministre dont le nom c'est Kassory Fofana. Kassory Fofana, pour ne pas parler de son passé lointain, parlons tout simplement de sa gestion de ces 5 dernières années. Cet homme qui était le président d'un parti qui s'appelle le GPT et qui a fait une alliance, une fusion avec le RPG, tout simplement pour fondre dans le RPG. Quand il a fait cette fonte au sein du RPG, il n'était pas le seul. Il y a aussi le parti de monsieur Aboubacar Barry Bigop, il y a le parti de monsieur Baficher. Ce sont entre autres ces partis-là qui ont fait de même. Mais pourquoi est-ce que c'est lui qui est le plus pointu? Oui, c'est le plus pointu parce que il fait partie de ceux-là qui ont conduit ce projet de changement de la Constitution. Il a été celui qui avait piloté ce qu'ils avaient appelé à l'époque ces consultations. C'est celui qui avait appelé les partis politiques à discuter de la nécessité de changer cette Constitution. Donc on comprend très bien que lui, il avait dit d'ailleurs doublement oui à ce changement de Constitution. C'est celui-là, justement, qui avait même fait campagne pour monsieur Alpha Condé, dont l'état de santé ne lui permettait pas de sortir. C'est celui qui allait à l'intérieur pour piloter ses campagnes. Donc, c'est celui-là qui a entraîné monsieur Alpha Condé dans ce projet suicidaire. Donc, n'oublions pas que s'il y a aujourd'hui coup d'État, il est l'architecte de cette crise que nous traversons aujourd'hui. Donc, arten non kadi e nde yewtere ɗo e Pulal, fii on ɗum min haray mi waawi suɓaade wano Khalil, yeeso makko kanko, Kasori Fofana. Kasori Fofana wi'uɗen haray yewtaali ko waɗnoo kon tan Lansana Conté. Aren tun e ɗii duuɓi 5 sakkitorooji ɗoo ko honɗun o waɗi Lagine. Hari mo marno parti wi'etenooɗo GPT, mo tawi on fii yo o ɓurtu wawde ɓatondirde e Alpha Condé, ɓay o noomaama hannde kadi Premier Ministre. Ko on huulugol makko si feƴƴi Alpha Condé ko kanko haray hikkoyta non. Jooni non haray kanko ko honɗun woni ko waɗi? Ɗen anndi ɓay innaama changement o constitution ɗoo, ko kanko waɗunoo ɗin consultation ji, o nodditi parti politique, o nodditi société civile on fow, syndicat e religieux e fof, o addi ɓe, o joƴƴini. O inni haray ko ɗun ɗoo woni ko faalaa, Alpha Condé faalaama haray change de constitution o. Ko kanko woni ko ardinoo ɗun ɗoo. Alpha Condé har no jooɗii kañun ka suudu mun hino fanki buuɗi no acciti ɓe ɓe waɗude. Wi'uɗen non coup d'État waɗataa parce que haray piiji ɗin ɗi moƴƴi. Ko tumata haray ŋakke waɗi, saakitee moƴƴa yewtere nden mi jeeji on. Fii yo nde hewtu jamaa on moƴƴa, nde hewta kañun kadi ɓe wontirɓe ɓen Sigiri e ɓen wontirɓe ɓen Haute Guinée ɓe annda jaabagol meɗen o question mo wi'uɗen ɗoo, est-ce qu'il a vaincu ou est-ce qu'il a convaincu? Donc haray ko kanko woni ko piloti ɗun ɗoo. Ko kanko déjà ɓay innaama hannde kadi o projet de changement de constitution, kanko wi'i doublement oui, o wi'ino doublement oui. O inni kadi laabi ɗiɗi, hi, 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 miɗo tawti yo kañun Alpha Condé présento kañun kadi fii troisième mandat. Ko kanko hay immi yehi waɗanoy mo campagne. En fof en yii kon ko ɓe innuno cortège makko à l'intérieur. Ka o yawnoo ton, o inni ɓe yaltinani en image ji ɗo, ɓe inni cortège maɓɓe on furnaama kaaƴe nder ton. Ɓe holli ɗon otowal koñaangal. E hiɗen annditi kañun kadi wano Senngo Dalaba ton. Cortège maɓɓe on non ka tawno ɓe soppanaama leɗɗe. Ko honɗun kanko cortège makko on, garde rapproché makko on felluno? Hiɗen anndi ɓe waruno yimɓe côté Dalabari ndin ton, ɓe ari ɓe sunni ton, ari birooji bus. Ko kanko Kasori wonnoo ko ardi ɗun ɗon. En yeggitanaali mo ɗun ɗon. En yeggitaali taw kanko ko tawnoo kon o inni il préfère l'ordre à la loi. Donc ko kanko woni o wallindiri e Riisi ɓen fii joƴƴingol ɗii PA ji. Hiɗen anndi ko yimɓe njelo woni ko maayi e ɗun ɗon. En yiltototaako e nde yewtere ɗon o. Kono kadi haray no woodi piyun kun tawata wayi wa si jamaa on yeggitii fii affaire Kasori ko waɗi kon. Kasori hiɗen anndi ko kanko tawi, au-delà ko tawata haray ɗii PA ji joƴƴinaama, yimɓe tawi bonnanaama, hiɗen anndi fii o liɓo cuuɗi ko kanko jooɗinoo o inni, wondema o anndaa fes o consultaaka fii liɓugol cuuɗi. En anndi non Kaapororaay ko njelo yimɓe liɓananaa cuuɗi 2019 ɗo. Après ɗun ɗon kañun kadi 2020. Ɗun ɗo fow non hari kono ɓe ɗuytiro électorat opposition on, o waawa jonnude Alpha Condé une majorité confortable e o projet makko de changement de constitution. Donc hannde ɗo haye, na Alpha Condé duwano haye e yaneede e hoore muɗum moƴƴa moƴƴa. Ko ɓe ƴuynuɓe mo ɓen, ɓen non ƴuynuɓe mo ko kañun Kasori en ɗo. Tawɓe ɓen ɓay o lanndoyaama ko hombo liɓi cuuɗi ɗin, ɓay fuɗɗaama liɓeede Terlen Dubreka e Koya. Ko wino kanko o jooɗotaako haa suudu baskotiyeejo liɓee. Donc en anndi senngo ka leƴƴi leƴƴiyaagal, kañun Kasori d'ailleurs c'est un ethno. Pourquoi c'est un ethno? Au lieu tout simplement de dire qu'il n'a pas été consulté pour ces démolitions de maisons, dont toute la population a été victime, de toutes les ethnies confondues, il a dit que non seulement il n'a pas été consulté, il n'est pas au courant comme s'il était en dehors de la Guinée lorsque ces cas s'opéraient. Pire encore, il dit pour charmer et pour calmer sa base électorale, son ethnie d'origine, il dit que lui, il ne sera pas du tout impliqué dans une opération qui va démolir la maison d'un basse-côtier. Ça, c'est un propos très grave de la part d'un homme politique. Et vous voulez que ce soit ces divisionnistes qui vont encore revenir aux mallettes, sans parler de tout ce qu'il a fait en termes de division ethnique. Vous connaissez très bien le danger d'une telle personne, sans parler de cette réunion de sages de la Basse-Côte qui était venue chez lui. Vous vous rappelez? Et donc là aussi, je vais faire une pause pour interpeller l'imam El Hadj Mohamed Saliou Fadiga. Excusez-moi, El Hadj Mohamed Saliou Camara, qui avait dit avec le conditionnel, si tu es un chef qui va diriger tout simplement pour la Basse-Côte, que Dieu ne te donne pas le pouvoir. C'est ceci-là qui me dérange dans les propos d'El Hadj. Parce que El Hadj, vous étiez là lorsque lui, Kassory, disait, plutôt que de condamner les démolitions de maisons dont toutes les ethnies ont été victimes, il dit qu'il ne sera pas associé dans ces démolitions de maisons qui vont frapper les Basse-Côtiers. Donc vous comprenez très bien qu'il n'y a pas question, il n'y a pas doute en la matière. Monsieur Kassory est là rien que pour la Basse-Côte. C'est lui qui l'a dit, c'est pas moi qui le dis. Donc, mettre un doute ou un conditionnel sur cette position n'est pas une bonne chose appréciable de la part des religieux de votre rang. Vous devez dire les choses telles quelles. Parce que lorsque vous aviez dit que vous voulez des Guinéens guinéens et pas les Guinéens français, les Guinéens sénégalais, les Guinéens ivoiriens, vous faisiez allusion à ceux-là aussi qui ont une base arrière ou bien qui ont une deuxième option. Nous sommes des Guinéens tout court, hélas. Et lorsque monsieur Kassory tient de tels propos, ou bien lorsqu'il était allé au Fouta pour diviser les gens du Fouta en Haute-Guinée pareil et en forêt pareil, lorsqu'il a été au devant de la scène pour offrir à monsieur Alpha Condé ce projet tant rêvé de changement de constitution et aussi ce troisième mandat, il était à la base. Donc, il est celui-là qui nous a mis dans cette situation aujourd'hui. Donc, s'il faut dire la vérité, il n'y a pas mille chemins pour dire à monsieur Kassory, vous avez échoué, vous n'avez plus droit à la parole. Même le simple fait d'aller chez lui ces jours-là, même si je sais que vous étiez allé pour une raison familiale, le fait de tenir la parole ce jour-là et de mettre un doute sur les pratiques malsaines de monsieur Kassory n'est pas une chose sincère, hélas. Le musulman, c'est celui dont les gens ont été épargnés de ses gestes et de sa langue. Vous devez être ce musulman-là, hélas. Vous devez être ce chef religieux qui ne mâche pas ses mots lorsqu'il s'agit de la justice. Continuons nos propos. Donc, monsieur Kassory, lorsque moi, par exemple, je dis que je ne suis pas pour sa candidature, c'est parce que je ne veux pas qu'on répète encore les mêmes erreurs. Le simple fait de lui donner encore droit à la parole ou droit au chapitre est encore un frein au développement. Maintenant, la question que je me suis posée, est-ce que le RPG sort vaincu ou convaincu de cette assemblée ? La réponse est toute simple, non. D'ailleurs, le RPG sort perdant. Lorsque j'avais dit ici que le fait de porter le choix sur monsieur Kaba est une chose intelligente, les gens ont pensé que c'était un piège que je faisais au RPG. J'avais averti que le CNRD va attendre que vous portiez vos choix sur monsieur Kassory avant d'enclencher les procédures judiciaires contre lui. Et c'est là aussi que nous ouvrons notre troisième point. Ce point où j'avais averti, les vidéos existent encore, qu'ils attendent que c'est de la manipulation. Lorsque vous pensez que vous avez été épargné ou que lorsqu'il a été convoqué, il est sorti pour dire qu'il est blanc comme neige, je vous ai dit ici que vous allez tomber dans le piège du CNRD. C'est celui de faire en sorte que vous allez d'abord vous émietter, vous diviser entre vous. Aujourd'hui, il y en a qui sont pro monsieur Kaba, il y en a qui sont pro monsieur Coulibaly, il y en a qui sont pro monsieur Diané, il y en a qui sont pro monsieur Damaro. Toutes ces personnes-là, si on portait le choix sur un jeune pour que tout le monde soit derrière lui, un jeune aussi qui ne traîne pas les casseroles, ça aurait pu aider le parti dans son unité, mais aussi dans sa survie. Aujourd'hui, vous avez fait ce congrès, vous avez porté monsieur Kassory avec tous ces inconvénients, tous ces défauts que nous venons de citer, toutes ces casseroles, sans oublier les dossiers miniers qui vont aussi le suivre ou qui vont être sortis bientôt, qui vont l'épingler. Vous avez pris le risque de le prendre lui. Et là, la CRIEF va enclencher ses opérations et il sera cueilli tout simplement et vous allez être perdant. Alors que vous auriez dû profiter de cette occasion pour porter votre choix sur une personne qui aurait pu unir le parti, mais qui aurait pu au moins faire la survie du parti. Dommage pour vous. Je me suis adressé à vous en bon ami, en bon conseiller, mais vous aviez pensé que c'était un piège et voilà les conséquences, vous les ferez. Donc, wi'uɗen non jooni, toɓɓere meɗen tammere nden nde wonɗen udditude ɗo, on fof haray ɗon jentiti ɗo, saakite moƴƴa yewtere nden si ɗon maanditi. Mi wi'uno wondema min si mi lanndaama yo mi suɓano RPG, fii kala alaa e hunduko an ɗum ko jokki ɓe ton kon, yo ɓe ƴettu o wi'eteeɗo on Khalil Kaba. Fii on ɗo wi'uɗen kañum Khalil Kaba, hino annda jamaa on fof wata wonde fof bonɓe, wata wonde kadi fof moƴƴuɓe. Kono hakkunde bonɓe ɓen kadi haray no ton ɓen jaasuɓe bonugol. Hakkunde moƴƴuɓe ɓen kadi no ɓen ɓurɓe e moƴƴugol. Kanko non Khalil, mi wi'i min on ko tawata kon mi nanaali mo yewti nde yewtere tawnde ko aalinde. Mi yi'aali mo waɗi ɗen kuuɗe tawɗe ko bonɗe. Si naama o haray ko maa suɓoɗon goɗɗo onon RPG, haray suɓee oo ɗoo ko suka tawɗo haray o waaway on yaltinande parti on nokku goo. Mi wi'i non haray o injustice waɗaaɗo hoore makko aretugol mo ton, ko ɓen tawɓe haray hino ka CNRD ton, faalaaɓe manipulugol kañum RPG on ton haa ɓe gayna haɓude. Si ɓe gaynii haɓude nder ton, ɓe suɓike kañum Kasori, ɓe faamina wonde ma hii Kasori ɓe waɗataa mo fuy, ɓe accaa o suɓe, ɓe memminoya non dossierji contre makko. Ɗum ɗon non woni haray toɓɓere men tammere nden. Nde tawata non hii haray ɗum ɗon non jooni fuɗɗike. Ɓay tun ɓe anndi hii yehi haa ɓe suɓike oo ɗoo, ɓe yii kadi haalaaji ɗi woni e fuɗɗaade waɗde ɗin. Ɓe enclenchi non jooni on yii o liste yaltinaaɗo ɗoo, mo CNRD waɗi ɗoo inni ko interdiction de sortie du territoire. Ko ɗum woni ɗum. Eɗen anndi e saa'i ɗoo kañum Alaji Sellu ɓe fokkituno yaltugol Lagine, ɓe ari haa ka aéroport ɓe sakka, ɓe jaɓaali ɓe yalta. Ɓeyngu maɓɓe non taw hari ataa waɗeede ɗum ɗon e kañum o wiyetee ɗon Sidiya. Ko ɓee ɗoo taw ataa salaneede, kono Sidiya kañum forsi haa o yalti, ado makko taw mo ɓe intata AB Silla. Ka ɓeyngu Alaji Sellu salanaa ɗon yaltugol. Alaji Sellu kañum kadi ari haa ƴawi ka nder avion, ɓe tippinaa nder ton. Interdiction de sortie du territoire ko sifa ɗum ɗoo. Ɓe jaɓa non on tigi kadi passeport on. Ɓee ɗoo non kamɓe ɓe jaɓananooma taw hari passeportji maɓɓe, ɓay coup d'État waɗi, eɗen anndi piiji ndan waɗuno. Piiwun aranun kun, ko wi'ugol ngol wondema ɓe jonni totooje maɓɓe ɗen fof, ɓe nodditano on tuma ka chapiteau. Ɓe ari ɓe jonniti kala ko wiyetee saabiije. Ɗimel muɗum inna ɓe jonno passeportji maɓɓe. Kono no woodi ɓen e maɓɓe tawɓe kañum hino mari wano passeportji ɗiɗi, tawa hara ko ɓe Ivoirien ɓe, woɓɓe hara tawa ko Américain ɓe, woɓɓe tawa ko Français ɓe. Donc, ko passeport maɓɓe Guinéen on tun jaɓa. Donc, haray ɓe waawi waɗɗaade avion, ɓe yalta, ɓe yalta, ɓe ƴawa e ɗin alaporenji, maa ɓe jokka tigi laawol ngol ɓe yalta. Kono woniri fewndo ɗoo ni, no woodi ɓe ministre ɓe, wano ministre du transport, taw ɗon hara walaa ka leydi nun e saa'i. No ton ɓen tawɓe non ka laaɓugol maɓɓe, kamɓe ɓe jaɓanano ka ɗiɗo fuu, ɓe acca ɓe yalti. Wano ɓe wi'eteeɓe ɓen Ceerno Alaji Ceerno Amadou, ɓe Timbi Madina ɓen. Ɓee ɗoo no woniri non kamɓe ɓe aru ɓe naati e nder gouvernement Alpha on à la dernière minute. Ka tawi kadi yaaka implication kamɓe hay e déjà fewndo ɗoo, gouvernement on ñawli ɓe, ɓee ɗoo ɓe accitano ɓe yalti, kamɓe ɓe jindude fewndo ɗoo, alhamdulillahi rabbil alamina, no ɓe faalira e hoore leydi ndin. Ɓee ɗoo non jaɓanaaɓe passeportji, kontiiji mun gela, otooji mun jattita, ko ɓee ɗoo non hannde kadi inna awa hay si ɓe mari passeport goo ɓe yaltata. Fii on ɗum non inna ɓe yaltata ko parce que wano justement kanko Kasori, fewndo ka innano Alpha Condé nawni, ɓay ɓiɗɗo makko on maayi États-Unis, o faalano yaltude, o yaha, o tawoye fure on, o luttita ton kañum kadi. O yalti, o ari, o tawda e fure on États-Unis. O faala nattude fure on tun surroye kanko o lutta ton. Ɓe hiili mo ɗon haa o immi o arti o naati, parce que ɓe anndi hari o faalanooma démissionnude. Ko ɗon taw déjà, je vais faire ici une pause et rappeler à ceux du RPG que Monsieur Kassory avait déjà écrit sa lettre de démission pour d'abord abandonner le navire, voyant que la situation n'est pas telle qu'il la souhaitait. Et c'est celui-là, après avoir émis cette intention d'abandonner le navire, que vous choisissez pour prendre les destinées de votre parti. Voilà combien de fois vous avez été vraiment vaincu par monsieur qui ne vous a pas convaincu, mais qui vous a manipulé. Celui-là qui n'est pas du tout sincère, qui a conduit votre champion à commettre cette erreur et qui, après avoir vu qu'il a commis cette erreur, qui a voulu l'abandonner, le seul maître à bord et le seul responsable de tout le gâchis. C'est celui-là que vous avez choisi. Vous vous rappelez que lors de l'enterrement, lorsque Mouallim avait pris la parole pour parler au nom de la famille Kassory, il avait dit que monsieur Kassory va sortir du pays et qu'il restera jusqu'en 2025, date à laquelle il rentrera en Guinée pour faire campagne pour monsieur Alpha Condé. Donc c'est celui-là qui avait toutes les peines du monde à sortir du pays parce qu'il sait que monsieur Alpha Condé n'allait pas le laisser partir. Parce que le fait de partir et d'écrire sa lettre de démission était synonyme de défection pour le RPG. Le RPG n'allait pas vouloir cela. Donc, ça, c'est juste un rappel que je vous fais pour comprendre combien de fois vous vous êtes fait berner par monsieur Kassory, qui va utiliser le parti RPG comme bouclier, sachant très bien qu'il y a des dossiers judiciaires qui vont sortir des tiroirs et qui va être épinglé, mais qui va utiliser le parti comme bouclier pendant que vous, vous allez être divisé. Donc, haray mi insista ɗo kadi e kun parti on ɗo kun tawata haray, si jamaa on yeggitino kun anndintinen, ɓay ɓiɗɗo Kassory on feƴƴini États-Unis, Kassory yaltuno ari, o tawi fure on États-Unis ɗo, o geri no fure on nattire kanko hara o yahaali. Kono ɓe yeeti mo, ɓe inni ɓay tun fewndo nawnaare nden on tuma si goɗɗo artiri fure, ɓe jaɓata fure on. Ɓe inni haray no ahli ka o jonnitata fure on tun kanko hara o jokkaali. Ɓe forsi mo haa o immi o ari o hewtiti Lagine. Hiɗon annditi ɗon fewndo ñande surrugol ngol. Ɓay o mo ɓe innata Mouallim Touré ƴetti yewtere nden. O yewtuno e innde kañum famille Kassory on. Vidéoji ɗin hiɗi existe ɗo. Ko honɗun o wi'unoo? O inni himo torii kañum Alpha Condé yo accitu Kassory o yalta Lagine o yaha o wonoyay jusqu'en 2025, o artoyay o wallito kañum Messi Alpha Condé waɗugol campagne fii un autre mandat. Fii on ɗum tawiri nden ñande Muallim jeeji yo ɓe accitu mo kanko Kasori o yalta. Ko parce que Kasori hari waɗi lettre de démission makko on, lutti hari yo jonnu mo tun, si ɓe inni mo non, non, tawa ɗumen ɗum fewndo ɗo. Fewndo ka tawata ɗo, hiɗen waɗi o troisième mandat, jamaa on fop hino monani en, no ñoññinani en, sa démissionni ɗo faiblisinay en. Gonko non ɓe hiiliri mo haa o hewtiti la Guinée, ɓe inni d'ailleurs wondema si o jokkini fure on tun, ɓe jaɓata fure on naata. Parce que fewndo nawnaare nden on tuma hari fureeji jaɓetaake naata. Kono ɓe permiti mo fii o artu hiilugol mo haa o hewtiti la Guinée. Ka o hewtinoo ɗon, ɗen anndi ko honɗum jokkoynoo yeeso ɗon. Ko o coup d'état immi waɗi ɗon, hannde kadi o waawaali yaltude. Donc o fokkitinooɗo yaltugol. Awa hannde ɗoo non anndugol mo non non wondema dossierji no yaltude e hoore makko fii ɗi mineji e gestion makko mo o waɗi on. O wuggii ɗoo fii immagol ara ƴettita o parti RPG, o faamina kanko e mo yiɗunoo o parti RPG. Fokkitunooɗo non yaltugol acci Alpha Condé, tuma o dujunoo mo, o ƴuyni mo haa o waɗi ko ko waɗi ɗoo kon fof, o accida mo e hoore makko. Awa si kañum militanɓe ɓen ɓe yeggitii ɗum, enen en yeggitaali ɗum. Mo tawata non accaali hay on mo o wonnoo gollidude ko goɗɗo goo accata. Donc hannde ɗoo, Monsieur Kasori ko danger njano fii population, fii cohésion sociale on, si o accaama innaama ɗoo hay e himo e kene himo e hoore makko. CNRD on non no anndi ɗum ɗon. Awa ko ɓe habbinoo non no mi wirnoo non, ko haa o gaynee non hannde kadi joƴƴineede innee ko kanko woni hoore, ɓe ara non ɓe nanngira mo. Donc ɗii mesure d'interdiction ji ɗoo, ko kanko ɗin mesure ji ɓuri huulude. Si CRIEF o waɗii golle muuɗum ɗen no haaniri non, e kañum CNRD on, si ɓe nunɗi e wi'ugol maɓɓe ɓe waɗii coup d'état on, si ɓe faala tabintinde hara ko goonga hin ɓe waɗii coup d'état, Monsieur Kasori hannde ɗoo duwaaka acciteede e kene. Parce que hiɗen anndi ko kanko waɗi ɗii ɗi yewtuɗen ɗoo fuu fii mun en yiltitataako e hoore mun. E yii kadi ɗii propos ethnocentrique ji ɗi o yewti, sa yii hannde ɗoo jamaa on fof hino fiidi no moni, mo kala yi'ata Guinéenjo ɗimmo mun en tant que Guinéen ko yi'ata mo ko leñol makko ngol, ko Kasori en ɗoo waɗi ɗii division ji. En anndi taw Kasori fewndo wonnoo ka GPT, o jooɗino o wi'i kala on soosoojo wootanɗo RPG haray on tigi ko fattuujo ka nder galle muuɗum. Jooɗiiɗo wi'i ɗum ɗon non, o accaali ngol leñol makko, o accaali leñol luttungol ngol. Kala wowluɗo ɗiɗo ene, est-ce que on hino waawi hooleede hannde ɗoo, haa inne on hino waawi arde ardoo leydi la Guinée? Donc problème o min so yimi ni Kasori o yiɓɓe o welaali lan, naa neɗɗo on no wayi non, ko kuuɗe makko ɗen, naa mbaadi makko ni. Ko ɓee ɗoo fof waɗi hannde ɗoo, si a yii leydi la Guinée ndin hiɗen woni ka wonuɗen ɗoo. Ndaaree Sénégal ɗoo développement mo ɓe woni e waɗde. Ndaaree Côte d'Ivoire, ndaaree hay Libéria waɗuɓe gere maa ɗum Sierra Leone, konto hannde ɓe fewndii ɗoo. Annditen non enen la Guinée, pays tawɗo ko kanko ati henndaade taw indépendance. Pays tawɗo eno mari richesse ji ɗin fof. Pays tawnooɗo hannde ɗoo, Alla walli en, en heɓaali kon ko innetee guerre civile. Ɗii ɗoo fof fii kala ɗi waɗaali ka meɗen maa fii kala ɗii ɗoo fof ɗen mari ɗi. Hannde ɗoo hiɗen ɓaawo ɓuri wonde dernier ji ɗin fof. Fii honɗum? Sabu ardiiɓe leydi la Guinée ndin wawɓe wa sifa kañum Kasori en. En jooɗoto ɗoo non udditen gite meɗen accen haa ɗon ɗoo laatoo waɗa. En waawataa accude ɗum. Ko ɗum waɗi si ko hunnduko meɗen ka wonɗon yewtirde. Aren non jooni e toɓɓere meɗen nayaɓere nden. Fii justement non ko honɗum woni ko ɓee ɗoo fof waɗi ɗoo, parce que haray tan on nanngay en jooni. Mi yiltitoo ɗoo non haray ka Bala Samora. Mi holla en ɗoo goɗɗum ko tawata mi yeggitayno ɗoo jooni ka fii muuɗum. Ka jamaa on haani wattande yila e muuɗum ɗoo. Fake news wonɗo e haylaade ɗoo fii kañum Bala Samora tawɗo hinaa goonga. Ko image mo tawata on ɓe inni ko kañum Bala Samora woni e makko. Naa kanko Bala Samora woni e on image ɗoo, yaafoɗon lan ɗoo ko yaawi suttu ɗoo. Mi holla en on image ɗon. Yaafee lan ɗoo tinna, tinna. Honto on image ɗoo woni? Rapidement, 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 enregistrement, ok. O image ɗoo. Ça, ce n'est pas Bala Samora. Lui là qui est en train de donner un coup de pied à ce monsieur, ce n'est pas Bala Samora. Je voudrais profiter de cette audience pour dire à tout le monde que le gendarme ici n'est pas Bala Samora. Qu'on arrête de dire que c'est Bala Samora. Ça, ce n'est pas Bala Samora. Ça, c'est un gendarme et cet événement, c'était le 28 septembre, lorsque des hommes en uniforme s'étaient attaqués à des pauvres citoyens qui n'étaient là que pour manifester. Donc lui, le monsieur là, ce n'est pas Bala Samora. Comprenons-nous très bien. Lui, ce n'est pas Bala Samora. Ce n'est pas Bala Samora. Qu'on arrête de dire que c'est lui. Ce n'est pas lui. Il y a la photo ici, on dit que c'est lui. Ce n'est pas Bala Samora. Que cela soit clair. Nous connaissons très bien que monsieur Bala Samora, ce qu'il est en train de faire, c'est questionnable. Mais ce n'est pas pour autant une raison de l'accuser. Ce n'est pas lui qui est en train de donner un coup de pied à ce monsieur. C'est un autre gendarme d'ailleurs connu des services, mais ce n'est pas Bala Samora. Donc haray o mbodogo ɓen holli on ɗo, omo wonɗon e yiide ɗo na Bala Samora. Image circuli moƴƴa ka ɓe woni e wiide o ɗo ko Bala Samora, na Bala Samora non. Bala Samora hii o bonni piiji kono na kanko ni. O kadi mo woni e dampude ɗo, mi sikki ko sengo Gambi ka ko Guinée Bissau o woni. Siɓɓe makko ɓen inni waaway men hollindirde men yewda e makko, kono si kanko tigi o yalti o waɗi yewtere, na Bala Samora ni. Na Bala Samora few. Donc mi profita ɗo mi yewta ɗum ɗon, na Bala Samora non. Yo kan haala ɗo e ka walline, surtout ka sumay ɗo taw on tooñir goɗɗo ni tun hara na goonga. Bala Samora bonni hii ko goonga, kono na kanko woni o dampuɗo o neɗɗo ɗo. Na kanko few. Si kanko neɗɗo on tigi o yalti o yewti na kanko. So ndaari moƴƴa goy on taway kadi na Bala Samora. No holli ɗo moƴƴa. Mi waɗa zoom o moƴƴa e kañum yeeso ngon. Hina Bala Samora woni ɗon. Ni ndaare tun moƴƴa neɗɗo on. Ɗum ɗo hino seedi e ngo mbodo wongo ley ɗo ngon. Na Bala Samora non. Bon, ala kulli haal continue non. Jooni non o crise ɗo, mo tawata on conséquence ji ɗin, ko kon ko tawata haray ɓe change ɗo o constitution ɓe ƴetti o troisième mandat, e kon ko tawata ɗo haray cogguuli ɗin fof satti. O yii hankin ɗo bireediwal ko honno waawira heɓeede leydi Conakry e leydi Lagine. On yii ɗo kañum kadi carburant on ko tawata ɓe ajusti mo déjà sengo particulier ɓe gooto ton ma compagnie ji goo ko jilɓe wona yeede. On yii ton woɓɓe goo ko 15 000 hay e litre carburant on waɗa. Ka pompe haɗi ɓe sanza taw han jooni, ko kon ko mi wi'i on kon ɓe waawata hawtindirde ɗii sonjaaji ɗo fof e Lagine fewndo ɗo. Kono caisse ji ɗin fewndo ɗo mbuuɗi alaa Lagine. Fewndo hannde ɗo ni gouvernement on, si ɓe yoɓii ɗo haa no gasa ko lebbi ɗiɗi ɓe waawata yoɓude ɗo ni, haray hannde kadi ɓe waawataa yoɓude. Ko ɓe woni non e ɓoddude ɗo, kono ɓe waawa yoɓirde bete enseignant ɓe ɓen examen nationaux ji ɗin waawi waɗeede. Hara si nama ɗo manifestation, hara élève ɓe ɓen e étudiant ɓe ɓen tawetaake e ɓe manifestooɓe. Ko ɗum ɗo hannde CNRD on woni e ɗabbude. Mais question non mo wi'uɗen on, est-ce que CNRD on hino anndi tigi tigi hannde ɗo tampere nde jamaa woni e mum, e ko honɗum kadi woni risque mo ɓe exposé on hannde ɗo? Waɗen ɗon non pause on taw yewten ɗo fii hannde ɗo ni ko honɗum woni ɗin signaux ji ɗi tawata ɗi trompata. Gouvernement si himo yanude, ɗi fop gouvernement ji ɗin si ɗi yanude ɗi mari système ji gooti ɗin, ɓe fop ɓe nandi e gootum. Ɗum no wayi wa si daro naatani gertooɗe. Ɗe fof hay si tawi ɗe heɓi daro on sengo goo, ɗe fof maayugol majje on ko gootum. Ɗe fuɗɗoto daraade, ɗe fuɗɗo naayaade, neeɓataa ɗe yana. Si gootal yanii, luttuɗen fadi fof ko non yanirta. Hannde ɗo mi anndaa si ɗon wattani yila, kala kon ko innetee symbole ji état on, wano police jo, wano gendarme jo, wano lekkol mo tawata innetee ko lieu public, wano laptaani, wano kala kon ko innetee préfecture e sous-préfecture, CD on jamaa on hannde ɗo no monanii ɗii ɗo. Kala kon ko tawata déjà taw yimɓe ɗiɗo ɓe ñeftindiri, taw hara ko citoyen jo e citoyen jo dans la circulation, on yi'ay ko sakkitortee ko piirol sakkitore lancugol. On fof o yi'i o vidéo, goɗɗo ino jogii otowal muuɗum, o ara o woopa goɗɗo terle Madina, mi sikki ka pont Avaria. On mo o woopi ɗon on, mi sikki o tappi mo, hay o maayaali, kono on yi'i jamaa ko henndotoo yana e ngal otowal makko ɗon, lancita ngal fusa, vitre ji alaa ko geraaka e maggal, ngal lancaa ngal fof. Ɗum ɗon ko hollugol jamaa on haa honto hino fiidi fewndo ɗo, mo kala hino moni, hino sonji, no anndi ko acci kon ɓaawo mum, no anndi kañum kadi ko sutanii kon. Reena kañum kadi ɗum ɗo no sanjiri. Donc fiidugol ngol hannde ɗo kaka population woni. Accon non hakke. Anndi ton non fewndo ɗo ni ka galleeji, a yi'ay jon galle no piya ɓiɗɗo muuɗum, hara anndaa ko woni mo piirde. Yi'a neene galle on hino no jaaboo moodi muuɗum, jon galle ɗen, hara anndaa ko ɗum jaaboranii mo. Yi'a on sofeejo taxi on kun, passager jo on hino sonkida e on apprenti jo, hara anndaa ko ɗum sonkidi ɓe. Yi'a on taxi moto jo hino jaaboo on sofeejo ko kaani, hara o anndaa ko ɗum waɗi. Yi'a hay on jannganaakuujo no dartoo jannuɗo mo on, hara kanko tigi o anndaa ko ɗum waɗi. Ko fiidugol ngol e ɓitta on mo jamaa on fof woni e muuɗum. Hannde ɗo Lagine ino waywa kun lekkun almeeti e on essence, mo tawata on ko heddi ko yaa ñafitu tun. Jooni non o yii ɓengal otowal ɗon ko honno jamaa on lanciri ngal. Kono o yii kadi ngal otowal sunnaangal ngal tawata ɓe inni ko policier-jo wonnoo ngal doginde. On policier-jo tawɗo on o tappi taxi motojo. Fii kala on maayaali, kono ɓay ɓe arii ɗon, ɓay tun ɓe yii mo ɓornii tenue, ɓe anndi ko policier-jo. Ka ɓe monanii ɗon laamu ngun, ɓe itti mone on e makko. Tuma ɗii ɗoo fow waɗi, haray hollii laamu hannde kadi si ngu follude ko honno ngu yaarata. Laamuuji ɗin fow si ɗi follude, ko décret contre décret, ko ɗi crise ji ɗi tawata haray ɓe jiiɓi anndude ko honɗum ɓe waɗata, kon ko tawata hara fow no fiidi. Laamuuji ɗin fow si ɗi lannude ko ni. Kono yii kadi en même temps Kouroussa ka tawi ɗon élève ɓe yalti ɓe memmini, ɓay ɓe memminike fii ko tawata haray ɓe alaa enseignant ɓe, ɓe alaa lekkol ji, ka ɓe yahani ɗon ko on tawɗo ko directeur préfectoral de l'éducation himo darni école privée, ɓe yahani on ɗon. Ɓen ɗon kadi ɓe Kouroussa ko moniiɓe non, taw ɓe haray ɓe ronku heɓude ka ɓe itta monnaie maɓɓe on, ɓe yaha ɓe attaque ɗin symbole ji. Hannde ɗo si innama manifestation waɗu, na Action waɗata on manifestation, na Fuuta waɗata on manifestation. Hannde ɗo si manifestation no waɗeede, ko mo kala ka galle muɗum sonja mo mari on ka suudu makko, ko kanko tigi yaltata ka tande makko, o waɗa pineeji, o waɗa kaaƴe, e leɗɗe, o kota, parce que o faalaaka gooto yo feƴƴu ka tawi ɗon ka nder suudu makko ɓutta. Hannde ɗo fayande woɓɓe aalata fayande ñallal yele. Ɓen aalooɓe fayande si ɓe aalii nde e fanaa, ko kon ko ɓe ñaami e fanaa ɗon wontata ittirɗum kooƴe maɓɓe, wonde hay e wontata hiraande maɓɓe. Ɗii ɗoo fow tuma ɗi waɗi woo e leydi, CNRD on no duwanoo yiide ɗi annda. O politique mo ɓe woni e waɗde ɗoo, mo ɓe woni e wiide ko assise ji, ɓe wi'ay ɓe moƴƴintinde hakkunde Guinée en. Guinée en hannde ɗoo sonja mo ɓe mari on kaka nder galleeji maɓɓe tigi. Hannde ɗoo ko jamaa on tigi, neɗɗo on e ɓeyngu muɗum, ɓiɗɗo on e mawɗo muɗum, mawɓe ɓen e ɓiɓɓe muɗum. Kawtal ngal ko kamɓe tigi fewndo woni ɓe welda. Ko honɗum no waɗi ɗum ɗon? Ko on ɓitta mo tawata on gooto reenaa ko honto sutaa, gooto reenaa o tampere ɗoo ko honde tuma nde daroytoo, ko honde tuma nde accata. Ɗum ɗoo fow non si ɗi waɗi, CNRD no duwanoo warde hakkil annda, vous n'irez nulle part avec ça. Cette colère, cette haine aujourd'hui entre Guinéens et Guinéens, ce ne sont pas des assises qui peuvent régler ça. Ce ne sont pas des décrets d'allègement de ceci ou de cela, ou bien ce camouflet que vous êtes en train de faire pour repousser cette augmentation du carburant. Ce n'est pas en faisant ces subventions que vous êtes en train de régler la crise guinéenne. La crise guinéenne aujourd'hui, elle est au-delà de ces chiffres que vous êtes en train de manipuler pour dire que vous avez décrété que le prix du sac de riz va être ceci, va être cela. Ce n'est pas en pensant que vous allez négocier avec des salons de commerce, pour ne pas dire des représentants de chambres de commerce, que vous allez régler le problème. Je l'ai dit ici à maintes fois, ce n'est pas en cassant le thermomètre que vous allez faire baisser la température. Ce n'est pas le ministre du Commerce qui va se promener dans des marchés en s'informant combien coûte une chose ou une autre que vous allez régler le problème. Non, non, non. Le problème guinéen aujourd'hui ne se règle pas entre quatre murs. Le problème guinéen ne se règle pas par simple coup de baguette magique. Non, non, non. Le problème guinéen aujourd'hui, c'est un mal qui date de 60 et quelques années. Cette injustice, cette haine, cette manipulation, c'est ça qui continue de tomber sur le Guinéen comme une malédiction. Et malheureusement, vous n'êtes pas assez brillant, assez intelligent de comprendre que vous êtes en train de refaire les mêmes erreurs. Je vais faire là une pause pour faire mention de cette sortie médiatique de monsieur Mory Condé, ce moine de l'administration, ce moine de ce monastère de l'administration et du territoire qui a parlé très haut ce que nous, nous avions parlé très bas. Lorsque nous avions dit que le CNRD, c'est une réhabilitation du PDG-RDA, que le CNRD, ce sont des enfants de victimes de 1985 qui reviennent revanchards, lorsque nous l'avions dit, des gens avaient cru que nous étions en train de spéculer. Les gens avaient cru à l'époque que ce n'était que des accusations fortuites. Aujourd'hui, cette sortie du moine Condé, Mory Condé, prouve à suffisance que justement, lorsqu'il dit que ses grands-parents ont été fusillés, dont les épouses de son grand-père, cette haine que lui, il a, se justifie aujourd'hui et explique cette haine qu'ils sont en train de faire tomber sur des populations à bras raccourcis. Lorsqu'ils sont en train de casser des maisons, lorsqu'ils sont en train d'arrêter des citoyens, lorsqu'ils sont en train de faire de l'injustice sur des populations, c'est en pensant que c'est cette injustice qui va régler l'injustice qu'ils ont subie, si ils ont subi une injustice. Aujourd'hui, c'est vraiment dommage de voir que ces individus sont animés de cette haine viscérale. Aujourd'hui, c'est dommage de voir que vous pensez nettoyer la boue par la boue. Non. D'ailleurs, est-ce que vous, vous avez entendu qu'il y a eu des femmes qui ont été fusillées dans le régime de Sékou ? Publiquement comme ça à Kindia. Est-ce que vous avez eu vent de cela? Moi, en tout cas, je suis en train toujours de questionner ces livres d'histoire pour voir qu'à Kindia, il y a eu des femmes qui ont été fusillées parce que n'étant pas en bon terme avec le régime Sékou. Je suis en train de questionner cela. Donc, en tentant de faire cette manipulation, vous avez quand même réussi à faire une communication qui va se retourner contre vous, vous, membres du CNRD. Parce que vous avez justement corroboré et vous avez confirmé ce que nous avions dit, que vous êtes des revanchards, que vous êtes des haineux, que vous êtes des rancuniers. Vous êtes venus pour régler des comptes avec ces populations. Pour régler des comptes au régime de Conté, parce que vous avez estimé, et ce qui d'ailleurs explique pourquoi tous les décrets faits par le général Lansana Conté, vous les avez mis en doute. Vous les avez mis, d'ailleurs, vous avez rejeté tout ce qui a été décret. Parce que en vous attaquant à ces maisons, à ces résidences de leaders ou à ces ventes d'Air Guinée, vous êtes en train de vous attaquer au régime Conté. Et par ricochet, donc, vous êtes en train de tenir tout ce qui était dans le régime de Conté comme étant des responsables de ce malheur de 1985, de ce triste événement du 5 juillet ou du 4 juillet 1985, lorsque M. Diarra Traoré avait tenté de renverser son compagnon d'armes. Donc vous comprenez très bien aujourd'hui que c'est cette haine qui va toujours nous empiéter, nous empêcher de décoller. Et vous êtes en train de faire dans ce sens. Donc, no mi wiiri non, o monastère, o moinejo ɗo inneteeɗo Mori Konde, on nanii nde yewtere nde o wi'i, wondema kanko en 1985, ɓay coup d'état Jara on waɗi, wo soro makko e ɓeynguuli makko ɗin nayi henda no wara. Min non ko question honɗum mi landitii ɗon. Mi ndaari livre ji histoire ɗin fow ndaarugol, est-ce que régime Lansana Conté on, ɓay o ƴetti laamu ngun, est-ce que o hendino kadi rewɓe o warori? Miɗo anndi coup d'état Jara on, maninkaaɓe buy yanano e muɗum doola on tuma. Ɗum ɗon miɗo anndi. Kono est-ce que sonnaaɓe tawnano e ɓen waraaɓe? Donc on anndi ɗum ɗo fow ko hollugol ngol ko mi wi'i ko wondema CNRD ko arɓe yottagol, ko arduɓe e haasidi, wi'ugol wondema mawɓe maɓɓe doolano. Fewndo men wonno e wowlude ɗum, yimɓe sikkuno haray ko tooñe tun men wonno e wowlude. Toola on no ɗuuɗi haala moodi, o wowlay ɗum tun woni CNRD na ɗum. Aw CNRD ko arɓe vanjugol. Nde meɗen wonno wowlude ɗum, hari yimɓe ɓen hoolaaki. Jooni non kañum Mori Konde ɗo, o yii kanko tigi, o wowli, o anndini haa honto. Maama soro makko ko waɗanoo kon, mawɓe makko ɓen yeggitaali, mawɓe makko ɓen yeeti ɓe ɗum. Donc on anndi CNRD on ko ne'iraaɓe ngayngu. Ko muyninaaɓe wondema kaari waɗiino ma huunde kaari, ta yeggitu ɗum. Kon ko waɗaɗaa ɗon ta yeggitu. Donc fewndo mi wonno e yewtude fii Jallo Teli ko waɗaa kon ka nder kaso, yimɓe sikkuno hari ko ƴawnugol tun ɓerɗe yimɓe, ko bonnindirgol hakkunde Guinéen e Guinéen. Non, non, non. Kala annduɓe Toola no anndi min, yo Alla dandan tawgol haray mi añay goɗɗo fii kon ko tawata ko Alla waɗi e makko. Ko ɗum woni ɗum, leñol makko ngol, baabalaa makko, neenelaa makko on. Gooto e meɗen ɗo alaa on formulaire mo signé ley to wondema mi suɓike wonugol pullo, mi suɓike wonugol maninkaajo, mi suɓike wonugol soso, mi suɓike wonugol forestier. Gooto e meɗen suɓaaki ɗum ɗo. Gooto e meɗen ɗo suɓaaki yo Alla okkor mo gandal, yo Alla okkor mo jawdi, yo Alla okkor mo ko o okkoyi mo kon fuu. Ko Alla okkorta on mo o faala. Ka Alla, ka o daali ka nder Alqur'aanaare makko, "Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar." O tagay kon ko o faalaa, o suɓoo kadi. Hay annabaaɓe ɓen, o inni, "Wa tilka rusul," nelaaɓe ɓen, "Wa tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Ko hay nelaaɓe ɓen himo ɓurdindini hakkunde maɓɓe, o waɗi mo kala, o jonni on ɗon ko gasa o jonnaali oɗa. Aw ko non kañum kadi ka leƴƴi, a waawataa innugol a monanto kaari fii ɓay ko pullo maa ko maninkaajo. Donc kala annduɗo lan no anndi yewtere leƴƴi, leƴƴi, leƴƴi on mi yiɗaa. Kono CNRD kamɓe no ɓe ardiri non, o yii liɓugol maɓɓe ɗi cuuɗi ɗo. Comme par hasard ko décret ji ɗi Lansana Conté waɗi ɗin tun, ko ɗin ɗon inna kanji naa ɗi authentique, naa ɗi goonga. Ɗin décret ji ɗi Sékou Touré waɗi fow ɗin ɗon ɗi inni ɗi ko ɗi goonga. Ɓe jonniti case ji Bellevue ɗin famille Sékou Touré on. Kono est-ce que ɓe jonniti kañum kadi ɓen victime ɓe Kambuwaro hakkeeji maɓɓe ɗin? Ɓe waɗaali. Ɓe ƴetti aéroport on, ɓe innitiri mo kanko Sékou Touré. Ɗum ɗo fow holli en anndi ɗum ɗo hannde kadi hari suuɗaaki wondema ɓee ɗo ko arɓe réhabilitugol PDG. Cerise sur le gâteau, kanko Mori Konde o nani ko yewti ɗon kon. O inni wo en 85, ɓe maama soroɓe makko e ɓe maama patiiɓe makko ɓe waran. Hannde kadi ɗo, Kanko mo sikka nde yewtere nde o waɗi ɗo, o marki jamaa on. Kono hannde ɗo o ɓurti yaltinde kene, hannde kadi kala ɓen tawnooɓe no waɗani ɗiɗi si CNRD on ko arɓe fii yottagol, hannde kadi ɗum ɗon suuɗaaki. Awa fini e moƴƴa jamaa. Je t'appelle toi le Malinké en premier. Celui-là qu'on est en train de manipuler pour te faire croire, Kangban Sanle, que c'est nous, que nous sommes venus pour vous venger. Une vengeance entraîne toujours une vengeance. Et une haine n'engendre que la crise. Et la crise n'engendre que les larmes. Si en 85, des familles ont été injustement attaquées, tuées, emprisonnées, c'est parce que justement le régime Sékou avait régné en main de fer sur la population guinéenne à l'époque. Et on avait fait croire que lors de ce coup d'État de 85, que c'était justement l'ethnie malinké qui voulait récupérer son pouvoir. Lorsque ce coup d'État a échoué, ce sont tous les Malinkés n'étant pas responsables de l'acte de certains d'entre eux qui ont payé le lourd tribut, qui ont payé le lourd prix de l'époque. Et là encore, l'histoire se répète. Alpha Condé, après 11 ans, qui a fait croire à la communauté mandingue, à sa base électorale, qu'il est là pour les aider, alors qu'en réalité, aujourd'hui, vous voyez ce qui s'est passé en Haute-Guinée. Pas de route, pas d'eau, pas d'électricité, pas d'infrastructure. Et on vous fait croire que Alpha Condé était là pour vous. C'est ce qu'on a mis dans vos têtes. C'est cette manipulation qu'on a fait sur vous jusqu'à ce que des voisins se sont entretués. Jusqu'à ce qu'un Guinéen a chassé un autre Guinéen sous prétexte qu'il n'est pas du tout de ce territoire. Alors que tous nous avons le même passeport. Lorsqu'on vous a manipulé de cette façon-là, et que ce monsieur qui a été à la base ou qui a été à la tête de ce régime pendant 11 ans est déchu, si aujourd'hui d'autres issus de cette communauté reviennent encore à la commande pour vous dire que nous venons pour vous venger, c'est la même situation qu'en 85 qui va se reproduire. Ce régime va être renversé, le CNRD, et on vous tiendra doublement ou triplement pour responsable, vous du Mandeng. Parce qu'on dira que le premier régime, c'était vous. D'ailleurs, Hadja Nantou Chérif, elle dit qu'elle est très, très honorée, qu'elle est très ravie, qu'elle est très heureuse de savoir que le Mandeng, à lui seul, a eu cinq présidents. Sékou Touré, Sékouba Konaté, Alpha Condé et l'autre. Et aujourd'hui, monsieur Doumbouya, qui était d'ailleurs le cinquième, parce que Sékouba Konaté, Sékou Touré, qui était l'autre, j'ai oublié. Mais en tout cas, il a parlé de cinq chefs d'État. Il dit que tous les cinq là sont issus du Mandeng. Et aujourd'hui, vous, est-ce que vous êtes aujourd'hui fier, parce que justement, c'est ce mot de fierté qu'elle avait employé. Vous êtes fier aujourd'hui qu'avec tout le retard de la Guinée, que vous disiez, que vous réclamiez que cinq des présidents de la Guinée sont issus de vos rangs? C'est de la manipulation qu'on est en train de vous faire. Aujourd'hui, vous deviez ne pas vous enorgueillir avec la situation de la Guinée, avec toute cette division, que cette manipulation, que cette ethnostratégie nous a conduit. Vous ne deviez pas du tout être aujourd'hui fiers de cela. Et aujourd'hui, on est en train de vous faire croire que le CNRD vient pour sécher les larmes du coup d'État de 85 et pour panser les plaies de 2010 à 2021. C'est une erreur de le faire. Et vous associer à ça vous expose encore plus qu'en 1985. Parce que, comme j'ai dit, vous allez triplement payer. Vous allez être tenu responsable pour ce qui est du premier régime. Vous allez être tenu responsable de 1985. Vous allez être, donc je parle du coup d'État de Diarra. Vous allez être tenu responsable des dérives de monsieur Alpha Condé. Vous allez encore être tenu responsable de cette transition qui est vraiment très courte. N'acceptez pas qu'on vous entraîne dans ça, parce que vous allez subir les conséquences triplement et vous allez être les plus grands perdants. Alors que ce ne sont que quelques-uns d'entre vous qui sont allés sur ce terrain très glissant. Toi, mon oncle de la Haute-Guinée, n'accepte pas qu'on parle en ton nom. Le Mandeng est plus fort que cela. Le Mandeng est plus accueillant. Parce que c'est dans le Mandeng qu'il y a cette localité qu'on appelle le Nabaya. Le Nabaya qui signifie justement ce territoire qui accueille. Le Malinké en tant que tel, s'il n'est pas manipulé, c'est quelqu'un d'honnête. C'est quelqu'un de sincère parce que lui, d'abord en amitié, lorsqu'il te donne sa parole, il la tient. Et lorsqu'il s'engage à te soutenir, il tient. Voilà pourquoi pendant 40 ans, vous étiez derrière une seule personne. Parce que vous êtes des hommes de parole, vous êtes des femmes de parole. Mais aujourd'hui, on est en train de vendre une mauvaise image de vous. Par votre complicité, parce que vous êtes en train d'aller sur ce terrain glissant. J'aurais voulu pouvoir parler ma langue maternelle, cette langue qui est du mandingue. J'aurais aimé la parler. Pour m'adresser à vous, pour vous dire que vous, les Malinké, vous risquez de perdre gros. Comment vous allez perdre gros ? Parce que ce qui s'est passé en 1985 est en train de prendre forme de nouveau. Parce qu'on vous a fait croire que vous êtes fait pour diriger et non pour être dirigé. C'est une erreur gravissime. Je m'adresse à vous donc de vous dire, désolidarisez-vous de ce qui est en train d'être dit en votre nom. Vous êtes trop grand perdant. Aujourd'hui, comme certains sages que j'ai pu parler, avec lesquels j'ai pu parler, ont dit, au niveau du Sankara, ils ont dit aujourd'hui qu'ils sont très gênés de savoir que c'est un des leurs qui a conduit le pays dans cette situation aujourd'hui. Lorsqu'il s'est agi d'aller les contacter pour leur dire de soutenir le régime et de se lever pour ne pas que ce coup d'État soit entériné, ceux-là ont dit que c'est un coup de salut qui a été opéré à l'époque. Et qu'ils ont aimé d'ailleurs que les choses se terminent ainsi. Donc, haray ko mi woni on e yeetaade ɗoo, an on taw ɗon hiɗan nana pulal. Kono tawo on hinaa pullo. Ta jaɓu, surtout an mi fuɗɗoro ma an iwɗo on Haute Guinée. Ta jaɓu yo wi'e wondema ko e innde maaɗa CNRD woni e waɗde ko woni e waɗde ɗoo kon. CNRD ko haaju muuɗum jokki. CNRD ko yahugol waddindira en hannde ɗoo. CNRD non naa pullo tun won ton, naa maninka tun, naa soso tun, naa forestier tun. Kono ko ɓee wonɓe e faaminde hannde ɗoo wondema ko fittangol gonɗi 1985 coup d'État Jara on, ko ɓee ɗoo woni e bonnude hakkundeeji meɗen. Ta jaɓu ɗum ɗoo hannde. A o crise non mo wonɗen ɗoo e muuɗum hannde. Fow no fiidi, fow no sonji, fow no ɓitti, no jiɓi ko honno iwirta. Awa non kon ko innetee injustice, artiray toujours kadi ko wi'etee injustice. Ko ɗum woni waɗugol ngol anngal nunɗal, doolugol goɗɗo artiray tun kadi doole goo. Ɓee wonɓe wi'ude ɗoo wondema mawɓe maɓɓe warano 1985. Hiɓe sikka non ko yottagol ngol ittata ɗum. Si tawi non hii ko goonga wondema hii ɓe doolaama e ɓe moni. Enee non kamɓe kadi kon ko waɗaa e hoore maɓɓe, ɓe ndaarii ɗum ɗon kadi woɓɓe goo wawɓe e maɓɓe ko waɗaa kon e muuɗum. Wano ɓen pandanooɓe ka régime kañum Sékou Touré. Ɓe wenge yeeso fayɓe woɓɓe hara ɓiɓɓe maɓɓe yaltini e lekkol, ɓe yi'a fure mawɓe maɓɓe ɓen no wenga. Ɓe mayɓe e kasooji tawɓe hara ɓe heɓaali hay justice. Ɓe darnaaɓe e potooje fella. Ɓee ɗoo fow waraaɓe ɓen, ɓee ɗoo kañum kadi ɓe heɓataano justice. Ɓee tawɓe ɓen hara ɓe innaama coup d'État Jara on waɗi ko maninkaaɓe ɓen ari waɗi o coup. Ɓe immaa ɓe fow ɓe doola, ɓe bonnana magasinji maɓɓe lanca, ɓe raɗa, woɓɓe ɓen dogi yalti hay leydi Lagine. Ɓee ɗoo fow kañum kadi ɓe hanndaa e justice. Kon ko ɓe waɗaa ɗon hiɗa yiɗi goɗɗo e waɗe ɗum. Ɓee waraaɓe ɓen hannde kadi terlen foore ka laamu Alfaa ɗoo. Hiɗa yiɗi non jooni an ɓe maaɗa ɓen ko yo yewte fii mun, kono ɓee ɗaa na yo yewte fii mun. Donc ɗii assises ji wonaa ɗi e yewteede ɗoo, c'est de la poudre aux yeux. Ɓe faamaali non ko ɗii hakkeeji fow yimɓe wulluɓe o heɓi ɗum ɗoo fow, leydi meɗen ndin ndi yaarataa yeeso. Tant que laamu ngun waɗaali ko wi'etee kon sariya, jonnita goonga on, jonnaaɓe goonga on. Si ɗen faalaa ko Obama addeten joƴƴinen leydi Lagine. Si ɗen faalaa en waɗay honɗun tigi de leydi Lagine ndin ndi yaarataa yeeso. Mi nanno mawɓe no wi'a woo si bare fuuyi ko baɓɓandu nanngata. O yiidi assises ji ɗi ɓe wi'i ɗoo ɓay tun ɓe ronku heɓude ɓen ɓe ɓe addata ɓe joƴƴina yewta. On nanii Manjan Sidibé ko yewti ɗoo wondema kanko o moƴƴintinay hakkunde ɓeynguureeji ɗiɗi. Famille Alajji Sellu on e famille Alla Hinno Alajji Umar ɓe ñeloy. Enee, ɓee ɗoo ɗiɗo ko ko moƴƴintinta kon maa kon ko tawata no haɗi ɗo, no hawri ɗo, ɗum hino haɗi leydi Lagine ni yaarde yeeso. Donc ɗum ɗoo fof holli wondema ko ko mi wi'i on kon si bare fuuyi ko baɓɓandu nanngata. Ɓay tun ɓe ronku heɓude kon ko tawata haray wonii goonga ko waɗetee, ko maa ɓe yaha e koy tosokoy, koy laawoy ɗoo koy tawata haray ko payankoy tosokoy koy, koy huɓɓataa fus, koy iwlataa. Awa haray yewtere nden nde juutii moƴƴa non, mi wi'uno en waɗayno dirweeji ɗin, kono haray en waawataa ɗi waɗude. Janngo ɗoo, si Alla jaɓii, haray ko mi invitéjo o page mo ɓe innata Fama Kanté, hiɗen anndi no woodi ko waɗuɗen. Wi'uɗen lewru kala, men fottitay ɓen tawooɓe ɓen, haray meɗen mari audience, meɗen yewta ɗoo, ka tawata naa wi'ugol ko pullo tun, naa soso tun, naa maninka tun, naa forestier tun. Lagine no woniri non, men ara men fotta e nokkuure men yewta. Hiɗon anndi ɗun ka an adano waɗeede, mi waɗuno ɗun ka fuɗɗoode hitaande nden ɗon, mois de janvier on, ɗun ɗon waɗaa. Iwi janvier haa hewti ɗoo ko lewru nayaɓuru ndun ɗoo nii, men yahay ka mo kala. Miɗo anndi haray on yiɗataa ɗoo yi'ugol lan haray e page ji woɓɓe goo. Kono no mi wi'iri on non, wota en nanngu cippirgol contre goɗɗun waɗen enen tigi ɗun ɗon. Hannde ɗoo hinaa fii ɓay, par exemple, Fama Kanté maa Madik maa Kaba maa ɗun Fadiga maa wonɗo woo waɗii goɗɗun kon ko tawata welataa on, wi'on on yiɗataa menen kadi yi'ugol himeɗen ari ka wano ɓen ɗon. Ko haldigal men waɗi. Ka tawi ɗon men hunniino wonndema ɓe arii, mi nodditii ɓe min ka aranun, men yewtii, mi wernii ɓe ɗon yewtere waɗii nde fow weltorno ɗon. Men yehii kadi ka goɗɗo, men yehiri non, tanke men timmintinaali fow, haray on yaafoto taw ɗun ɗoo men hunna ɗun. Ko e alaatiire aranere nden lewru kala non, men waɗata ɗun ɗon. Janngo non ɗoo, si Alla jaɓi, haray ka Fama Kanté wona e werneede. Haray on fow on nodditoyaama ɗon, no mi wi'iri non, mi ndaaroyay haray commentaire ji mooɗon ɗin, fii haray ko honno si en continue e direct ji ɗin, si en continuataa ɗi en fow haray ɗen haldi ɗon, ɗen anndi no waɗirnoɗen non rowani kañun kadi, fowtoɗen ɗoo haray haa ka juldaandu. Si tawi kadi en waɗay direct ji ɗin, yeetoɗon en ɗon kañun kadi haray saa'i waawoowo hawrude on. Meɗen mari ɗoo initiative mo men fuɗɗotoo, si tawi haray en haldi wonndema en waɗay direct ji ɗin. Yewtugol taw déjà adda 007 ka divers ji ton, fii affaire o FRAPP on. Ko honto fewndiɗen haray ka FRAPP ɗoo? Parce que on bus on addanii men message ji, faalegol mooɗon tawdegol. Mi yaafinoo ɗoo non e mooɗon, onon wontirɓe ɓen Guinée Bissau tawnooɓe hiɗon habbii men, onon wontirɓe ɓen kañun kadi Côte d'Ivoire tawnooɓe hiɗon habbii men, e ɓee wontirɓe ɓen kañun kadi Angola, moodi Sierra Leone, onon ɗoo fow miɗo anndi haray ɗon seytini, ka tawata kon haray en yahaano ka mooɗon ton fii haray joƴƴingol birooji FRAPP ɗin. Haray kañun agent 007, o aroyay ɗoo no gasa faɗɗi janngo si Alla jaɓi. O waɗanay ɗoo compte rendu, men yeetoo on biro joƴƴinaaɗo on ton Sénégal, ko hombo woni coordinateur, ko hombo woni secrétaire général, weltanoo kañun kadi ɓen hettinooɓe ɗon ari, jonna ɗoo haray inndeeji maɓɓe, kañun agent 007 o aray waɗana en compte rendu on ɗon, ndaaren ko honɗun yaltinten nder ɗon, ko tawata haray en nafitoray si Alla jaɓi, hakkil, faamu e pinal mo honɗun gollitirten ɗun ɗon, hikma wonɗo e muuɗun on. Miɗo anndi ɗon ɗuuɗi haa fewndo ɗoo nii messagerie an on no heewi tew. Mi wurtinoo ɗoo non poisson d'avril, haray mo tawata jamaa buy haray félicitii lan ɗoo, fii haray jibinagol siwtaaɓe ka galle an. Ko poisson d'avril haray ɗun ɗon nun. Kala ɓen arɓe haray ka compte an kadi personnel ton fii yahugol vérifier est-ce que ɗun ɗon ko goonga. Haray annde ko poisson d'avril ton, mi jibinanaaka siwtaaɓe. Kono haray du'aaji mooɗon ɗi fewtinɗon e an ɗin, min e ɓeynguure an nden, haray yo Alla jaabin ɗi. Yo Alla okkor ɓen tawɓe fow haray no ɓitti fewndo ɗoo fii jiidi, waɗana on barki e kañun ɓen ɓiɓɓe kañun jibinaaɓe ɓen ɗon, waɗana en haray yoldeende e nantondiral. Kala ɓen tawɓe haray ɓe heɓaali haray dewle, yo Alla okkor ɓe dewle newiiɗe, waɗa nantondiral. Ɗoo non haray miɗo anndi ko soro an, kañun Oncle Hamidou côté États-Unis, e Ceerno Hamidou gooto kañun kadi Triti. E kala ɓen arɓe ka page an, ka nder personnel an ton, e weltanagol an du'o fii o boobo, ɓe mi naɓani haray ɗi fotooji ɗoo holli ɓe boobo e ka waali. Haray na boobo e an nder ton, ko poisson d'avril wonnoo ka mi waɗi on ɗun ɗon. Mi tawno haray ko ɗun ɗon ɓurayno welde fii si mi waɗi yaafoɗon non, si tawi haray ɗun ɗon satti e mooɗon, kono haray na wondema boobooɓe no jibinaa ka an, sakko wona haray ɓen ɗon ko siwtaaɓe ton. Haray yo Alla wonu ballo meɗen, hawrindin e sawaaba. Haray no wiiri non, janngo rendez-vous ka Fama Kanté si Alla jaɓi. Faɗɗi janngo e lenndiire nden, haray kañun agent 007 o haray o waɗana en ɗoo, on tuma en ndaaray ɗon non jamaa on, si tawi haray ko honɗun ɓura fotteede e muuɗun. Ndaaren kon no waɗirten, hiɗen mari haray initiative yewtugol kala fulasooji ɗin ko woni ton kon, fii en waaw anndude wano Timbi Madina ko honɗun jokkaa ton, ko honɗun ŋakke maraa ton, ko honɗun haanaa wallitoreede. Yiltitoɗen kañun kadi e demal ngal moƴƴa. Alla wonu ballo meɗen, hawrindin en sawaaba. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Fii ka Mohamed Mara on, haray mi yewtay kadi fii makko faɗɗi janngo, ko honto fewndiɗen, mbuuɗi ko ittanaa kon, welo welo kadi ko jamaa on weltanii mo kon, e kañun kadi haray vidéo meɗen on ko jelu haray wawnoɗen heɓude e muɗum, inchallah. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم وعلى آله الطيبين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.